សូមជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទសុខទុក្ខយ៉ាងណាដែរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាសូមអធិស្ឋានជួបគ្នាជាថ្មីម្ដងទៀតហើយស្វាគមន៍មកកាន់ការផ្សាយផ្ទាល់របស់ខ្ញុំកណ្ណាខ្ញុំបាទនេះសូមសាកល្បងថេះមីក្រូហ្វូនបន្តិចបងប្អូនឮសំឡេងច្បាស់ទេបាទបាទសូមថេះមីក្រូហ្វូនបន្តិចមកបាទឮសំឡេងច្បាស់ទេបាទសូមបងប្អូនជួយប្រាប់បន្តិចមកបាទសំឡេងច្បាស់ល្អទេបាទសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាផងដែលបានជាចូលរួមនៅក្នុងការផ្សាយផ្ទាល់របស់ខ្ញុំកាលណាខ្ញុំបាទនេះខ្ញុំ make sure អស់ហើយអញ្ចឹងគឺខ្ញុំសង្ឃឹមថាសំឡេងមិនរដាក់រដប់ទេបាទអូខេបងអាក្តឹបបាទសូមអរគុណបងដាវីតអូខេមហាចក្រីបាទអូខេបងសុភាពខំអូខេអរគុណបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលបានជើញចូលរួមនៅក្នុងការផ្សាយផ្ទាល់របស់ខ្ញុំបកណ្ណាខ្ញុំបាទនៅថ្ងៃនេះសកុនធីឡាយអ្នកទាំងអស់គ្នាបងរិទ្ធីអង្គបាទសូមជម្រាបសួរបងប្អូនបងរិទ្ធីអង្គផងបាទជម្រាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលបានជើញចូលរួមនៅក្នុងបន្ទប់ផ្សាយរបស់ខ្ញុំបកណ្ណាខ្ញុំបាទនេះនេះគឺជាទូរទស្សន៍រិទ្ធីវងឡុងដំពងជុនបដិការស្ដារលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យថ្ងៃនេះជួបជាមួយនឹងខ្ញុំបកណ្ណះខ្ញុំបាទនៅប្រធានបទ2សំខាន់ទី1គឺសន្តិភាពក្រមការដឹកនាំរបស់ពលពតហ៊ុនសែននិងប្រជាជននិងប្រជាជនខ្លាំងប្រទេសរឹងមាំរបស់ពលពតសលុតសបាទហើយទី2គឺវិបត្តិនយោបាយរ៉ាំរ៉ៃនៅតំបន់ប្រទេសប៉ែកមជ្ឈមបូព៌ាខ្ញុំចង់យករឿងជាប្រធានបទទាំងពីរហ្នឹងដើម្បីយកមកធ្វើការបកស្រាយហើយហើយបានជាខ្ញុំលើកប្រធានបទពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងវិបត្តិនយោបាយរ៉ាំរ៉ៃនៅតំបន់មជ្ឈមបូព៌ាពីព្រោះវាពាក់ព័ន្ធគ្នាជាមួយនឹងបញ្ហានយោបាយមុននឹងយើងនិយាយទៅដល់បញ្ហាប្រធានបទទី1ពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងសន្តិភាពក្រោមការដឹកនាំរបស់ពលពតហ៊ុនសែននិងពលពតសលុតសដែលគេប្រើពាក្យថាប្រជាជនខ្លាំងប្រទេសរឹងមាំហើយហ៊ុនសែនគេប្រើពាក្យថាមានហ៊ុនសែនទើបមានសន្តិភាពពលពតគេប្រើពាក្យថាប្រជាជនខ្លាំងទើបប្រទេសរឹងមាំបាទហ៊ុនសែនគេប្រើពាក្យថាមានហ៊ុនសែនទើបមានសន្តិភាពសន្តិភាពមិនងាយរកបានទេអាហ្នឹងគឺជាពាក្យរបស់ហ៊ុនសែនអញ្ចឹងហើយខ្ញុំយកពាក្យនឹងការលើកឡើងរបស់ក្រុមពលពតទី1គឺសលុតសហើយពលពតទី2គឺហ៊ុនសែននឹងយកមកដើម្បីធ្វើការអត្ថាធិប្បាយហើយប្រធានបទ2នេះវាតាក់ទងគ្នាជាមួយនឹងបញ្ហាសង្គ្រាមអញ្ចឹងខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតជម្រាបជូនបងប្អូនជួបរួមជាទាំងអស់ពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងបញ្ហាសង្គ្រាមធំធំដែលធ្វើឲ្យពិភពលោកទាំងមូលប្រឈមទៅនឹងបញ្ហាដំណោះស្រាយរាប់លានបញ្ហាក្រោយពីមានសង្គ្រាមធំធំនឹងកើតឡើងបញ្ហាសង្គ្រាមនៅលើពិភពលោកមានទី1គឺសង្គ្រាមលោកលើកទី1សង្គ្រាមលោកលើកទី2ចំពីសង្គ្រាមលោកទី2នៅក្នុងឆ្នាំ1945សង្គ្រាមលោកទី2ត្រូវបានបញ្ចប់នៅក្នុងឆ្នាំ1945
สงครามโลกเลือกที่ปีบรรจบโจดอสงครามทำไมมวยเทียดเกี่ยวท้าสงครามตระเจสงครามตระเจนี่คือสงครามมโนคุมวิจิตได้บังการหลังดอยมหามนาปีคือบังการหลังดอยสหภาพโซเวียตหนึ่งสหรัฐอเมริกาเฮาสงครามนี่บานบรรจบสงครามตระเจนี่คือบานจอจาบรรจบในชนามปอนปุโมรอยกาซับคือบรรจบในตรมไว้กำติในระบองระแนงที่กรงแบกหลังแก่หากรงแบกหลังนะระแบงแบกหลังนั้นคือบรรจบดอยลูกโดนาริกันจิปเชนีที่ประเทศสหรัฐอเมริกจมูกหนึ่งลูกในโกบาเชวประเทศนี้ถือเป็นได้สหภาพโซเวียตสมัติสไลด์บางพงบ่าก็เติร์ปันตัวปีบรรจบในสังเครียมตระเจคือสังเครียมมโนกุมิจิวิโจดอสังเครียมประเภทที่บุญคือสังเครียมเพรวกรรมสังเครียมเพรวกรรมนั้นคือบานการลางบรรทัดปีออสซามาบิลาดินบานมาในบานช่วยมนุษย์ดำไปเอาทุกประการในสหรัฐอเมริกบ่าบ่าสังเครียมเป็นนิจกรรมในตะบานมังตะบานประชังจมูกนั่งปัญหาไปพบโลกจึงสังเครียมเพื่อประการนั้นตะบานการล้างบรรทัดปีสังเครียมตะเจบ่าสังเครียมเพื่อประการบรรทัดปีสังเครียมเพื่อประการหายประเทศในมวยในมวยบานพระมวยระยะคล้ายดำใบกำนายตำรุงประเทศในมวยในมวยเอาเชียนดอดำหนักกาในโยบายเศรษฐกิจนู่นปฏิกรรมมีในท่าประเทศในมวยในมวยบังการในการอภิวัตภายในเศรษฐกิจในขนมดมบอลในมวยในมวยจะไปเสนอขนมอาเซียนนั้นก็รีบจอมอิมินในโยบายเศรษฐกิจมวยการลายบ่าอีแล้วยังเคยหายท่าดำเนินการเศรษฐกิจบ้านมวยระยะมันเวงเด้มวยระยะคลายเด้กับปัญไตสังเครียมมวยเตี้ยบ้านการลายคือสังเครียมตีพรำบ้านการล้างชมเชื่อท่าสังเครียมประเภทตีพรำนั่งบ้านการล้างคือสังเครียมเป็นกิจกรรมคือบังการล้างโดยมหาอำนาจอเมริกันนั่งมหาอำนาจจันทร์ยังเผื่อเปลี่ยนจังนะจังชมเชื่อท่าสังเครียมเป็นกิจกรรมนี้ก็วิจิระบบนโยบายทำไมจีสังเครียมแบบทำไมมวยได้เวทเฟอร์เอาเปียปนเปียปนอย่างทุนดอลจีวพีบระบบโปรตในขนมนึ่งบรรดาประเทศในมวยในมวยในเรือไปพบโลกปีพรุมนุษย์ยื่นรูบ้านโดยสารเศรษฐกิจหายเบอร์จะรันเศรษฐกิจนามวยได้เวสเตียจังประเทศมวยจำนวนประชมจะมวยหนึ่งปัญหาประชันบ้าสังเครียมเป็นกิจกรรมนั่งเวียบานการลางแมนปัวไอ้เหล่านี้มหามนาจันให้หนึ่งมหามนาอเมริกันกำปองตายเวียตีเฟื่องในสังเครียมเป็นกิจกรรมเป็นตายตาคาจอจานนี่แต่ตัวบานจกใจหรือกบราใจอย่างน้ายืนอัตวันดังเตยืนหนึ่งตามดานต่อตัวเตี้ยปัจจัยตามการวิ่งดำไล่ระบักย่อมสังเครียมเป็นกิจกรรมนั้นมันอาจจะรู้ได้ยังเชื่อท่าขมิ้นดำนอเสียเตยโดยซาตายฉันก็จ้องบ้านมหาอำนาจเศรษฐกิจตีมวยในเรือพิภพโลกอเมริกันมันอาจบันดาลเอาฉันรับในอำนาจมหาเศรษฐกิจตีมวยในเรือพิภพโลกบ้านนี้พิภพฉันกันนะบาวิกดอกดับในมหาอำนาจเศรษฐกิจที่มวยเหลือไปพบโลกโดยเฉพาะจำเหียนบรรทัดระบบจันทร์
cứ việc đọc đọc bị phục lục tiếng mù luôn bà hào chấn dựng đằng ấy tha chia bà tê sân khôn này dung bài bà khôn mà đi chúng ta hỏi cần lại tầm rung phải xây được cách mến bình đáy bà phân được nôm rồi bỏ chấn cứ nơi tại bài bà khôn mà đi nơi tại bài bà đại ca nơi lòi thế hỏi vì chỉ bà nhà được chứ này sao rõ đàm rích mình ai mình đau ở chấn thôi chứ mà hàm lại xây được cách tìm mùi bà này à nâng tam ca vi tầm lây rồi bọc nhóm ấy nè buồn phôn tam ca vi tầm lây rồi bọc nhóm thì chân tam ca bà mơ rồi bọc nhóm tu chi bê là lời ni vi mình toàn khăn khá cầm bình đá khi nhóm chưa tha sân kriêm xây được cách vi nâng cạt miến nơi rồi dạ ca pram chân nam tiết hơi nâng đọc chân nam tiết sân kriêm xây được cách nâng rít đọc đá căn đá khăn lạng hơi ti bầm phót bà tê mùi chùm nuốn đài mình bảo căn nền nề cả áp chế kết bởi thế nông bảo cấp chế rôn nơi hà nị phẩy hơi chút bảo tế nơi hà nị phẩy chạy chế bông khá này bông sắp hỏa bông kỳ chá được chứ này hơi bản đà bảo tế tui tui dương rôn chạm mưa tới thả ta chùm hô nẹ nè dụ bái nây bảo tế tôi nốt ta kê miên chùm hô nè dụ bái đặc biệt nà bờ sân này chỉ chùm hô nè dụ bái lũng yến ประกอบ ná tha ประเทศนู้ประกอบจะมีปัญหาอุปมาทาในขนมจีนน้องประเทศตุ้ยตุ้ยเบอร์เซนาจีหลุมเอียงตัวดอกจันหรือก็ตัวดอกสารรัฐอเมริกอุปมาทาสังเครียมเป็นกิจกรรมนั่งจันจ่ายประเทศได้มีตุ่มโนตัวดอกจันหายหนึ่งกระดอกกระดับจันหายบอกบางจอลอเมริกันประกอบ ná ทานั่งจูปัญหาประทับไปบ้านนั่งก็มีปัญหาปวดรัฐนั่งก็มีปัญหา อุปมาท่าเบอร์ประเทศมุ่ยมีนตุ่มโน้ปุ่ดประกอบแต่โรคแต่อเมริกหายไปแต่จีสังเครียมเป็นกิจกรรมนั่งจันตัวบานจุกเฉยจันคลายจีมหาอำนาจตีมุ่ยภายในเป็นกิจกรรมภายในเศรษฐกิจโดยฉะนั้นประเทศได้เข้าหนึ่งจับยกอเมริกอย่างสรองนั้นหนึ่งจูบประเทศหนึ่งปัญหาโดยขณีย์โดยฉะนั้น ជាកំណត់របស់ខ្ញុំនៅក្នុងតំបន់អាស៊ានខ្ញុំជឿថាបណ្ដាប្រទេសមេដឹកនាំដែលគេឆ្លៀសវៃគេនឹងមិនចូលរួមលេងលបែងនយោបាយពាណិជ្ជកម្មជាមួយនឹងមហាអំណាចទាំងពីរនឹងទេតែជំហរអាស៊ានបើសិនណាជាអាស៊ាននឹងវាជា បើយើងគេចាត់ទុកទៅជាពិភពនឹងគេហៅថាជាពួកតតិយលោកមានន័យថាពួកលោកទី3ពួកពិភពទី3អាស៊ានដល់ប្រទេសហ្នឹងគេហៅថាតតិយលោកអញ្ចឹងនៅក្នុងចំណោមពួកតតិយលោកទាំងអស់ហ្នឹងដែលនៅក្នុងចំណោមប្រទេសតូចៗដែលទើបតែចងសម្ព័ន្ធនិងពង្រឹងនិងពង្រីកនៅវិស័យសេដ្ឋកិច្ចនិងអភិវឌ្ឍសេដ្ឋកិច្ចឲ្យជឿនលឿនហ្នឹង จำบ้านเตยแต่เมียนโกนโยบายนึงโกจมโฮมุชบาลล้อถ้าตาในขนมจมโฮจันหรือก็ในขนมจมโฮอเมริกันหรือก็ในขนมจมจมนึกถึงดาวมุ้ยได้แต่ตัวพอประโยชน์บ้านปีสังเครียมเป็นกิจกรรมอันนั้นขยมเหมือนดังท่าตาประเทศใดใดในขนมปีพบตะที่ยะลูกในขนมดับบ้านอาเซียนนั้นตาเกยก គេយកជំហរណាទេប៉ុន្តែយើងដឹងថាហ៊ុនសែនគេយកចិនឃើញទេហ៊ុនសែនយកចិនហើយយើងអត់ដឹងថាអ្នកណាយ៉ាងម៉េចទេប្រទេសណាយ៉ាងម៉េចទេប៉ុន្តែគាត់ខ្ញុំដឹងថាប្រទេសហ៊ុនសែននឹងគឺចាប់ចិនឆ្លោះជាមួយអាមេរិកកាំងឆ្លោះជាមួយសហគមន៍អឺរ៉ុបមានន័យថាឆ្លោះជាមួយនឹងពួកប្លុកប្រជាធិបតេយ្យឆ្លោះជាមួយពួកប្លុកអ្នកមានតែគោរពសិទ្ធិមនុស្សហ៊ុនសែនទៅចាប់ប្រទេសអ្នកមានដូចគ្នាចិនយើង จัดตุกทาจีเนียมีนจีเนียมีนโดยขี้ไต่มันกระรุบสิทธิมนุษย์จังยังเคยเนี่ยยังเคยจมหัวหุ่นแสนใช่ไหมฮะหายเรื่องนี้มันแมนจีเรื่องโตตายเต๋อบองพูนมันแมนจีเรื่องโตตายเต๋อจังหายบ้านจีขยมชี้เลือดออกกันนี่ฟื้นกาวิเพียในจมน้อยแปะปอนจมวยหนังสังเครียมหายปัญหาตำนอสไรรอบปอนปัญหารอบเลียนปัญหาได้บิการลางนั่งคือปัญหาสังเครียมโลกตีมวย យើងដោះស្រាយអត់ទាន់ចប់ទេ
bánh nhà hà sân kriêm trở chết có mình toàn trở có mình cho ban bệnh chọc đá nơi tam đồng bọn này mùi này mùi nơi tam bà tê này mùi này mùi bánh nhà hà sân kriêm phê rồi vẽ cắm có ở toàn ban bệnh chọc đá thì lâu nếu bị chỗ đó bánh nhà hà sân kriêm bị nơi chạy cắm thế nhé chứng sân kriêm tiền pram bà phê nâng viên nâng cả làng áp buôn bà phê dương đọc sài ở toàn ở thế bị phục lúc mình toàn đọc sài ở này lâu thì à lâu bị chỗ đó sân kriêm thâm mây môi chết kìa hào thá sân kriêm bình nơi chạy cảm hơi chết ở phát đề mong bồn tam ca xoay vô rồi bác nhóm gần nhóm bát nhóm gần nhóm bát mẹn chìa cầm bù nẹ vì phía rồi có chì nẹ ấy bình đề tam ca kết bác nhóm chăm vô thá sân kriêm bình nơi chạy cảm nâng chết ở phát đề chết ở phát đại khát trời tạm miền hơi mong bồn chùm mơ chùm hai nây ca nây phát bác bọl bị ca thua sân kriêm bình đề chạy cảm rồi viên xa rốt ảm rít chì môi nâng chân nâng á chấm hai này phá bạc bó bà tế tôi nà đại miên mê đặc ngóm chú cút lý lý bà phớ hỏi mình chlát mình kết bị phá bà giáo chết kết tập bị phá bà giáo ẩm nà bà tỏa khuôn bông ôn chăm mơ bà tế nông anh nâng chút bà tế chìa môi nâng hà này phái phái xe tạc hỏi bà rốt đại ruột nơi khăn ông bà tế nông mình tha bà rốt quam trọ khuôn mình tha bà rốt mình quam trọ khuôn tế nâng tà tù rông ất tì bùl nấy vị say nếu bài sân kriêm bình nơi chạy cảm năng chạy chế phong khả này chẳng bánh nhà hà đã bỏ bị phục lục vì áp toàn bàn trời bàn đọc sài cục quản đề bì sân kriêm lục lược tí môi sân kriêm lục lược tí bì chẳng bì sân kriêm lục tí bì bình chọc nơi chân nằm bọn bùn bồn rồi xa sắp pram cát lăng sân kriêm trở chạy tôi bì bì sân kriêm trở chạy nước ở rồi dạ xa sắp chân nằm sân kriêm được chết đến bằng cách láng đói bật tế thông thông bí giả phép sổ viên nâng ảm rích nâng cứ ở rì dạ ca sai sập chân nằm dù bông bồn hơi sai sập chân nằm nâng nực nông mê đặc nôn từng bí cứ lục đô nà rì kinh chú môi nâng lục gô bà cháu gô bà cháu đại ban cho cách prôn riêng chú môi khuyên nâng có mình trở ban bình chọc tiền sông kê khoản thá bật tế từng bí nâng cứ riêng trong phần cá đang bị bệnh chọc nơi sân kriêm trở chạy cứ sân kriêm mà nô công vị trí mà cứ sân kriêm mà nô công vị trí và nếu mà tôi khi nâng bên nâng à sân kriêm mà nô công vị trí nâng nơi tầm miên nơi, nơi tam bản đá bật tế này mùi này mùi nâng đồng bón này mùi này mùi đợt đại hãy đây màn dịch nhóm thay chẳng bí bố bật tế này mùi bật tế mùi chùm nôn nơi khăn ông tạ thị dạ lô đâu chìa bất tế Lào đôi chìa bất tế Campuchia chị đàm anh nâng bị chô đọc bà thiên bà tì mối nè nâng nông sân kriêm trò chạy sân kriêm mà nô công vị chìa rồi viên blog công mình hay nâng blog sở rây đà chluộc nha đòi giả rõt ảm rích chì môi nâng xạ phiếp sô viên nâng viên bần đá áo ý bất tế mùi chùm nuôn nâng nông đàm bàn nâng đàn đàm ất tì bùl khní hỏi bà prà này khá chú lúc nế rộng bọt mà hà nát đang bây kênh bà vánh bà giáo bí bà tích chất kháng đôi chìa kạ rà này dùn này chìa đám kì bà ọc kát này sân kriêm trở chạy nâng cứ kì kênh bà vánh mốc chọc phlán tận đầy Campuchia đào xa tái mê đực nôm nâng không bà tế Campuchia nâng chìa tu tới chìa mà nô lần ngất chìa mà nô lần ngôn chìa mà nô khảo hay chỉ mình nuốt đại chỉ con mình nuốt đây là một đại năng ẩm nái chỉ mình nuốt đây là một đại năng bồn sắc rồi cho nên họ chỉ ọc cát để thuê ao vua nước ai cướp con Campuchia bạn chấn Lào Prate muối Prapon pì Campuchia Prate muối Prapon pì bộ môn chung nào đấy anh ấy ngay để khi ông này dây thà Lào bà tế mùi tài miên bà bọn bì Campuchia bà tế mùi tài miên bà bọn bì hát ấy khi nhóm nơi bê đặc nhóm bàn an nơi ca lược lao ngờ bọt lục ly xin lòng ca bị thang ngay tì đọc bà mùi khi nhóm khơi lục ly xin lòng bàn châu từ thuê chì CEO
thua bọt bằng hai người dạ ca mùi màu chứ môi nâng channel môi nô tu rồi tu môi nô cái hai thà phớt bí global hai khi bạn khơi nơi ca chọc sai rồi bỏ the the China rồi bỏ channel Asian time nơi blog ở diện nâng ẩm pi ca lực lớn ẩm pi bảy hà rồi bỏ thì còn Hong Kong hồi lúc Lý Sinh Long nâng quạt bàn lực lớn ẩm pi bảy hà thì còn Hong Kong ní bất nát hà thì còn Hong Kong mình men chia prote thì cặp bàn tay chia rót rồi nọp muối rồi bỏ bất chân bất tay chân mình toàn từ tu ban ở cả cục rồng tiền sông thế đầu xa tại propon cục rồng mùi chùm nuôn cứ nơi tại chỉ propon cục rồng rồi bỏ Hong Kong là lao đầu xa pe đài Angle chạm cặp phục Angle bọc ở chân vĩnh cứ tam cách sanh giá nơi không chín năm propon bùm bùi sai sẽ bùm pel ở sông tô nơi không chín năm pi pon sai sẽ bùm pel từ chân ai cục rồng Hong Kong bàn bình xịt hay bây giờ bọn này dừng khơi trong này xếp bao nhiêu vốn này thì trong Hong Kong này cái bàn đặt nữ xâm ná pram giang đó từ rập tháp bị bàn nhạc sợi lắm lục lục sợi cà rì lắm để thuở áo bao nhiêu hà này vì mình ách đặt sợi bàn anh ấy bởi dương tam xâm đấy lục này dụ rập mình trái sẵn hạ bộ rấy lục Lý Sinh Long để quạt bàn lược lại hơi anh ấy hơi đã việc phơi áo về miền bảy há đời sải đời xa tái prote muối bên tái về miền propon được ngon pì nhóm nếp được nhóm mà đập hơi bàn mưa là vậy để quạt bàn lược lại ở ngon pì bảy há rừng Hong Kong nhóm nước khơi đó prote Lào nhóm nước khơi đó prote Campuchia dương prote Lào nước prote Campuchia dương nâng cứ bất chỉ miền bất chỉ chẳng mẹ bất chỉ chẳng mẹ bà pipon sai sepempel ba đại kê đại chân ai đọc đọc bình sẽ đó pipon sai sepempel chân nơi mà phải bằng bảy năm tiền ba chân đó nơi mà phải bằng bảy năm tiền lấy pipon đọc bằng bốn và hai chân được nông mà phải bằng bảy năm tiền từ chân miền sét cướp rong Hong Kong ban chẳng xong chân vì ở miền và tê mũi miền propon pi đi chúng bông bồn nhóm đặc biệt đại lục Lý Sinh Long cát này dây bị hương bát tê mùi propon pí nhóm đặc khơi đỏ bát tê Campuchia dương nhóm đặc khơi đỏ bát tê Campuchia dương bẹp pon chấm mùi nâng yuan cày pí miên sừng kềm tê chẹt yuan ban chấm nén pí Campuchia chán chân nén chán tí mùi đặc nong bò rịp bát sừng kềm tê chẹt rồi viên block community hay nâng block sẽ lấy yuan ban bằng cách pratica bằng rùm nơi yuan kháng bông hay nâng yuan kháng chướng bên đó máu yuan có ban bằng cách pratica phơi áo Campuchia nâng thẹt chỗ nơi không cần đáp đại yuan chứng cả phơi sừng kềm bằng rùm yuan kháng bông hay nâng yuan kháng chướng ní mình men chip hang cá bứt bọt rồi bao yuan thì phản ca bất bộc cốt của Yuan cứ chỉ phản ca lép nâng cục rong Campuchia tại mặt đỏ lép nâng cục rong Campuchia tại mặt đỏ ní hả chỉ phản hà bông mạp xiên bông chàng đi thạch bông phốn anh ấy cứ chỉ ở vậy để khi ông ở Picharana chứng nông cầm lông pê sẵn kìm tại chạy ní Yuan bàn chui đó cọng bồn bồn bằng cách cộng bộ phốt vì bố rừng dùn chùl cộng bộ phốt nâng bằng cách cản nạp bạc của mình đi đàm bay đánh bà răng đánh ấy nâng vi chì rương mùi xảy cơ bánh tay đào xa tay sân kriêm lục lực tì pi trở bàn bánh chọp tới sân kriêm ả nà này cung nâng sân kriêm lục tì pi nâng bàn bánh chọp tới nâng không chân nào bảo bọn bố rồi xa xa prám việc khác là sân kriêm thơm mây mùi tiết cứ sân kriêm tới chạy sân kriêm mà nô cùng với chia nâng tầm đó chẳng miên này thả với áp mạng mình chọc tê bất nát thả
สังครามโลกเลือกตีปีคือสังครามด่าดักนานิคมเลือบรรดาประเทศในมวยในมวยจังรอประเทศอังเลประเทศปรังประเทศตุประเทศเซนเซนเทียดได้จีมหามนายนั่นคือดอกในอนาคตหรือก็ประเทศมูจุมนูนั่นบานปกุลในไอกระยิบเพียบปัจจัยมันตอนแต่งสองเนี่ยปัจจัยเรียบหนึ่งเมียนปัญหาจังอาสังเครียมนึกปีชนะมาปอนผมบุญร้อยสายสับพรำระหดตัวเครียมชนะมาปอนบุญร้อยกายสับนั่นคืออริยะกาสายสับชนะได้เพื่อสังเครียมจะมวยเครียมนั่นจึงยุ่นบ้านออกกันนั่งเตี้ยขมายก็โจปะโลกในขนมเรื่องอาสังเครียมแต่เจ้านั่นยุ่นก็โจปะโลกในขนมเรื่องสังเครียมแต่เจ้านั่นก็เป็นแต่โดยซาตายุ่นกิจลาดเมดังนอมเกกิจิตในยุ่งปิดประกาศมันตรัมแต่กิบังรวมบังรูปบังรวมในยุ่นขังเชิงหนึ่งยุ่นขังทบงเหมือนโจลคนนี้ได้เกแทงแต่งบานกรุบกรองขมายเปียกกับเชียงเปียกกันดาเตี้ยเตี้ยกรุบกรองขมายบ่ากรุบกรองขมายเชียงเปียกกันดาเตี้ยเตี้ยตามระยะในการช่วยชุมเชื้อระบบปอลปอดปีโปรยุ่นคือในยุ่งรูสีบ่ายุ่นในยุ่งรูสีสหภาพโซเวียตบ่ายุ่นคืออันวัดตามโกนโยบายสหภาพโซเวียตโดยฉะนั้นยุ่นตัวตัวบ้านในพ่อไปย้อยในขนมดมบอลนั้นดูฉันนั้นคือตามระยะการยกบานในประเทศลาวตามระยะในการยกบานในประเทศกัมพูชีโดยฉะนั้นเอาไว้ได้ยุ่นยกบานปีประเทศกัมพูชีหนึ่งประเทศลาวคือยุ่นปลาประปอนปีในขนมรถในขนมริชกาในขนมรถทาปิบาลหนึ่งสับไทยนี้ยังเคยเนี่ยคือเมทอมเมกัมปูคือยุ่นเมทอมเมกัมปูนั่นคือยุ่นหายระบอบติกรงพนมเปญนี่คือจีเมดักน้อมระนอบระบอบติกรงประเทศลาวนี่คือจีระบอบระนอบจึงการในวัดไซกระดอยก็วิมินสตองดาได้สมบัยแต่ประประยุนกาบอชนาวดอยเสรีหนึ่งยุติท้อก็ถือมินสตองดาปีการในวัดบับก็ถือมินสตองดาปีปีพรุ่งเอปีพรุ่งเป็นเด็กไม่จองในวัดบับเช่ยุนวิพยาธามันในวันจังบาเน่ถือในวันจ่อจังรถการนั่งมันอาจอนุวัตรุนัยบาเนี่ยปีผัวไอ้ปีผัวรถการนั่งเวจวบกุนบ่มนักยุ่นริชการนั่งเวจวบกุนบ่มนักยุ่นโดยฉะนั้นเขายุ่นจังเถื่อไอ้ริชการนั่งจำใบเถื่อแต่เอาหนึ่งแต่ยุ่นขนมรูปเพียบยังมือกระลองเมาส์ก็ยังเขาบานเชียยังกิดอพอเตอมปีปัญหาประเทศมุ้ยได้มีสตองดาปีได้มีประปอนปีนั่นคือยืงสอบไงนี่กรองการดักน้อมระบบคณะปะประชาชนกัมพูชีนั่นคือเกี่ยวกับแต่ดักน้อมแบบสตองดาปีอย่างเรื่องละมุมได้มันฟื้นอ้อยปะปอนแต่ดอกพอประโยชน์ยุ่นดอกทงเทงคือยุ่นตกออกกะอ้อยขมายรัวให้อ้อยขมายอันวัดฉบับเตยบ่าหายเบื่อเรื่องได้ฟื้นเอาปะปอลแต่รอพอลไปยาวยุ่นกันแต่จรันเตอร์จรันเตอร์ยุ่นได้คาดมันเอาไอ้ขมายยืงนะได้จองรู้ในดาวสิกได้สกสรูนั้นรู้บานสกสรูตีเฮ็ดไอ้คือเกย์ประรูปเพียบโดยได้ขยมบานดักเชียบประเทศบอดจังกาปียุ่นช่วยปอลโปดให้ควบคุมปอลโปดยุ่นบานปรับปลปอดท้าเอาปลปอดนั่งคอมปรังบังการกำลังปลรอดปังเรียนปลรอดเอาคลังหายปลรอดคลังเติบประเทศในไอ้นั่งคลังนะบ่าประชิดจนคลังประเทศนั่งรังมอมยวนบานปราปลปอดบานช่วยปลปอดเอาดูรุมลุ่มในระบบสาธารณรัฐกัมพูชีได้ดักน้อมดาวลูกเสนาประมุขลนนอลนึงสรีมัตตะจึงยุ่นบานชมเชยปลปดละโหดดอกปลดจดตัวบานชมเชยในทั้งไงดอกปมเปิลเมษาชนะมาปอนปมบุญร้อยเจ็ดสปรัม
ពតកាន់កាប់អំណាចក្រោយមកពពតឆ្លោះជាមួយយួននៅក្នុងឆ្នាំ1976ឆ្លោះជាមួយយួនចាប់ដើមផ្លាស់ប្ដូរគោលនយោបាយឆ្លោះជាមួយយួនពលពតស្អប់យួនពលពតបានបង្កើតគោលនយោបាយវិសុទ្ធកម្មនៅក្នុងឆ្នាំ1977 1978ដើម្បីចម្រាញ់និងបន្សុទ្ធចម្រាញ់ហើយនិងបន្សុទ្ធនៅគណៈបកគមនេះឲ្យនៅតែមនុស្សស្អាតស្អំប៉ុន្តែអ្វីដែលជាការធ្វើរបស់ពលពតគឺប្រឆាំងយួនសម្រាប់ខ្មែរណាអានឹងជាគោលនយោបាយរបស់ពលពតប្រឆាំងយួនដល់ទៅពេលងាប់ខ្មែរអានឹងគឺជាការពិតអញ្ចឹងពលពតបង្រៀនឲ្យខ្មែររឹងមាំឲ្យខ្មែរខ្លាំងហើយបើប្រជាជនខ្លាំងទើបការពារប្រទេសបានប៉ុន្តែពលពតឲ្យពលរដ្ឋធ្វើការងារបានស្រូវមហូបសពសារពើសម័យពលពតបងប្អូនត្រីមិនខ្វះហូបធម្មជាតិទាំងអស់មិនខ្វះស្រូវក៏ធ្វើបានទៅទៀតប៉ុន្តែបើយើងនិយាយអំពីពលរដ្ឋវិញនៅក្នុងតំបន់ខ្លះគឺគាត់ហូបមិនគ្រប់គ្រាន់គាត់ហូបមិនគ្រប់គ្រាន់មានកន្លែងខ្លះស៊ីតែបបោហូបតែបបោទាំងម៉ែគេម៉ែខ្ញុំតាគេតាខ្ញុំហូបបបោអញ្ចឹងអ្វីដែលពលពតអ្វីដែលពលពតបានធ្វើថាធ្វើឲ្យប្រជាជនខ្លាំងនោះវាខ្លាំងអាម៉េចបើប្រើគ្នាឲ្យហេតុដីបើប្រើគ្នាឲ្យធ្វើកសិកម្មសពបែបយ៉ាងហើយមិនឲ្យប្រជាជនខ្លួនឯងបរិភោគគ្រប់គ្រាន់មិនឲ្យមានសាលារៀនមិនបណ្ដុះបណ្ដាលឲ្យមានជំនាញច្បាស់លាស់តើប្រជាជនខ្លាំងយ៉ាងម៉េចបងប្អូនមានន័យថាម៉េចមានន័យថាពលពតវាចេះតែថាទៅពីព្រោះពលពតគឺអាចនិយាយបានថាជាអាយ៉ងយួនដែលយួននឹងបញ្ជាឲ្យពលពតធ្វើអញ្ចឹងថាអញ្ចឹងនិយាយអញ្ចឹងណាថាអញ្ចឹងនិយាយអញ្ចឹងដើម្បីធ្វើឲ្យស្មារតីរបស់ពលរដ្ឋខ្មែរនឹងក្លាហានអង្អាចប៉ុន្តែអង្អាចក្លាហានអីបើហូបអត់គ្រប់គ្រាន់ផងបើហូបអត់គ្រប់គ្រាន់ផងហើយពលរដ្ឋម្នាក់អ្នកខ្លះកាន់កភ្លើងមិនកើតហើយការពារជាតិប្រទេសរឹងមាំយ៉ាងម៉េចបើយកកូនក្មេងអស់កភ្លើងកក្លេកក្លាក់យកទៅធ្វើជាតបឥឡូវបងប្អូនឧបមាតែខ្ញុំពលពតទៅចោះបើខ្ញុំមានគោលនយោបាយរបស់ខ្ញុំចង់ឲ្យប្រទេសរឹងមាំតើខ្ញុំទៅយកមនុស្សដែលខ្ញុំត្រូវឲ្យប្រជាជនខ្ញុំនឹងសិតតែជាមនុស្សគេហៅគ្មានសមត្ថភាពនិងគ្មានកាយសម្បទាគ្រប់គ្រាន់និងគ្មានផាសុកភាពគ្រប់គ្រាន់ណាបាទនៅស្រុកនេះគេហៅថាមនុស្សដែលមាន disability ហ្នឹងមនុស្សដែលមានវិកលវិការឧបមាថាកម្លាំងខ្សោយឧបមាថាក្មេងតូចតូចឲ្យទៅធ្វើសង្គ្រាមការពារទឹកដីអាម៉េចឥឡូវបងប្អូនមើលបើខ្ញុំជាពលពតហើយខ្ញុំទៅជ្រើសរើសមនុស្សខ្ញុំចិញ្ចឹមមនុស្សអញ្ចឹងដើម្បីការពារប្រទេសជាតិឬក៏យ៉ាងម៉េចថាអត់ទេហាចុះអត់ទេអីក៏ពលពតធ្វើអញ្ចឹងបានចុះបើពលពតមិនធ្វើអញ្ចឹងអីពីព្រោះយួនបញ្ជាពលពតឲ្យធ្វើអញ្ចឹងហាចុះអ្នកដែលមានកម្លាំងពិតប្រកបអ្នកដែលអាចការពារជាតិពិតប្រកបទៅណាហើយនោះនៅតាមវាលស្រែនៅហែកដីនៅធ្វើដីនៅការពារអីអីចឹងទៅណាអ្នកទាំងអស់នោះមានគេឲ្យកាន់កភ្លើងឯណាការពារទឹកដីឯណាការពារជាតិឯណាអ្នកកាន់កភ្លើងគឺកងកុមារតូចតូចដែលអស់កភ្លើងដល់ដីហ្នឹងបងប្អូនខ្មែរក្រហម
bọn bố đang sẹo với mai cả hôm miền nè khá tôi ở lớn nhẹ đây tôi thưa con mai cả hôm thằng bị tôi nó nơi toàn lớn này ở lớn nó qua đại dụ ha ha chiên anh tinh tuổi mà đại dụ ha ha chiên anh tinh tuổi nữa cứ con nơi thưa to toàn lớn thì nhẹ khá dụ sai chiên phòng nơi toàn lớn thì nè chỉ biết xét nơi đo miền chơi giờ bộ này nơi bay lên bà bay lên đo miền chơi giờ bộ bà giờ bộ cầm mai cả hôm chỉ biết xem là bay lên sầm bộ mình thế chứng xua quát quát đăng phụ quát đăng hãy xua tha ta tới cà phê chia đám mấy bậc căn gặp lương ọc lăng chẳng ngại chẳng ngạ miên ạ khla li tạ bê ạc tầng huyết phóng hãy spiê tạ gặp lương ạc ca hãy bà đá ở mà nụ cha mà vốn tạ vai dầu à lấy bọn vô chui bì cha nà xong tình mẹ à lấy bà chê chôn rừng bà chê chôn khlăng à mấy nhà này Pol Pot thắp phơi ở bên trên chân kháng, tơ bờ tê nâng rừng mòn. Bên tại đó thiết bứt, bê đại Pol Pot đặt nòng tại mặt đó, bên trên chân sáu, bên tê chết sáu, bên tê chết rồi lùng rồi stơ rồi lùng rồi lì, thấy chứ? Cho một cái sầm lấp thôn thiên mà nô stơ từ thằng ao hay đó. Chân anh nâng sầm đầy Pol Pot à, sầm đầy dương đạp máu tha, thở ấy nửa lừa bị phục lùng nâng tất cả na po rót kháng á. Bà tế nâng về kháng ấy, về rừng mòm ấy. Bà bồ rọt sao ấy hơi bà tế nâng ở rừng mòm. Cho đó ác nó vật thôi ta bồ bồ thử mày. Nẹ na mân thử cá. Cá chùm ngư sẽ tế ở rộng. Kì hai thằng nẹ đầy miên chùm ngư sẽ tế ở rộng. Hãy bông bốn đăng ấy. Sẽ thấy chùm ngư sẽ tế ở rộng. Nhá. Bồ bốt kì thá chùm ngư sẽ tế ở rộng. Cứ chơi chùm ngư chìl thư bút. Pol Pot na aoy ta phơ ke phơ piek chmngư satay arom nung mien nai tha thvoe put che chư manus thvoe put tha thvoe ka man kaet hai manus dai chư manus dai thvoe put nung ke ko ke chat tok tha che ongka dai tuh che khnie chư men ten ko doy neak khlas teu khnie chư men khnie men dai thvoe put ai piek chran kư chư men ten men men thvoe put te bạn tai Pol Pot về trong sầm lấp mình nữa về cháu tha nè nâng cái bọt ong cá hói chìm mình nữa để miên chìm ngứ sẽ tay ở rắm rước có chìm cầm mình nữa protein kia ria cái cháu chơi chìm cầm mình nữa protein kia ria rước có chìm cầm mình nữa để miên chìm ngứ sẽ tay ở rắm thấy nhé hói cái vô mình nữa nâng ta sầm lấp tới hơi khnhi chứ bông bông thơ ca hốc mình cộp hốc ta bò bò mình nữa hay nó mình chừ bông bông mà nơi nào mình chứ hơi được nè hơi bom ổn chỉ đôn chỉ ta kê chỉ đôn chỉ ta khi nhom mai kê mai khi nhom ơi kê ơi khi nhom tu chỉ chứ bản ha cả đói cả trọng thưa chỉ mình chứ vì pro cana bản này dây prap thay chứ cái thay dương nâng miên dùng người sẽ tệ rộng lên do trong vai cháu rồi do đầu rộng này mà hơi ao rộng bọc kê nâng cứ ao rộng tam phía xa bọ vuông sâu cứ các bạn mà cô là sấy phía xa bọ tiệt bánh cứ bông trọ bà cứ bông trò hơi phía xa rồi bò hôn sáng cứ a con đang thiền thế nào anh đang phía xa rồi bò hôn sáng nhưng chăng nhóm trong phải dẹt hả biết pi để nhóm trong rồng lịch nơi nông cáp sai to rồi bò nhóm cả na nhóm bạn nơi thay ní mình men bông ôn mình cọp nữa thì biết rồi bò Pol Pot đã kia này dây thả bởi chỉ chôn kháng đỡ bởi tế rừng mòn bé đại Pol Pot này dạy được nó tại Pol Pot mang phơi như chăng ấy phơi ở bên trên chốn khăng ấy cứ bằng ắt bài bên trên chốn mình ở bên trên chốn luôn nơi đói sẽ gây sốc anh đứng trong phàp bịa bên trên chốn nâng cứ trong phàp bịa từ tám bạn cùng mình đi bạn đi vượt Campuchia đấy này cứ sớm mấy bây giờ năm bảy khai mà phải thế này kẻ hái Pol Pot nâng tha chi bên trên chốn chăng bạn kê nâng cư bạc cô mà nếch bạc đi vọt Campuchia chân bạc cô mà nếch bạc đi vọt Campuchia ní bàn prao biệt bì nâng bởi chì chôn rừng bởi chì chôn kháng bởi tê rừng ngọm đọc bê lạc tập hò này khá đặng ngóm cho ní bông bốn Pol Pot ấp thư hình chân bởi chì chôn cục đầm bón tiang xam sắp bì đầm bón nâng bởi mùi phông ở phía hơi nâng ả nụ phụ một phía đầu tay tiết nâng
ដែលនៅក្នុងតំបន់នីមួយៗមានតំបន់ខ្លះគេហូបចុកគ្រប់គ្រាន់ហើយតំបន់ដែលហូបគ្រប់គ្រាន់ហ្នឹងគឺជាតំបន់ដែលគេចាត់ទុកក្រុមប្រជាជននោះគេហៅថាពួកប្រជាជនមូលដ្ឋានពួកប្រជាជនមូលដ្ឋានដែលបានហូបចុកគ្រប់គ្រាន់ហើយជាពួកប្រជាជនដែលទទួលបានងារទទួលបានឋានន្តរស័ក្តិគឺជាពួកប្រជាជនពេញសិទ្ធិគេហៅពួកប្រជាជនពេញសិទ្ធិគឺជាពួកដែលប្រជាជនលើកកម្ពស់ដល់ផ្នែកពួកកម្មករកសិករអីឡាក់នឹងឡាក់អីចឹងពួកកសិករពួកអីចឹងហើយពួកហ្នឹងគឺมันមានបងប្អូនធ្វើការជារាជការទាំងចំនួនសម្ដេចសៀនុក៏ដូចជាចំនួនលន់ណុលវាតតាអ្នកនឹងគ្មានខ្សែស្រឡាយដែលធ្លាប់ធ្វើការជាមួយនឹងរបបសៀនុជាមួយនឹងរបបលន់ណុលទើបគេហៅថាជាប្រជាជនពេញសិទ្ធិហើយប្រជាជនត្រៀមគេហៅប្រជាជនមូលដ្ឋាននឹងប្រជាជនត្រៀមគឺជាប្រជាជនដែលមានខ្សែស្រឡាយធ្លាប់ធ្វើការជាមួយនឹងសីហនុធ្វើការជាមួយនឹងរបបសេនាប្រមុខលន់ណុលអញ្ចឹងតំបន់ដែលប្រជាជនពេញសិទ្ធិប្រជាជនតំបន់ណាដែលពលពតចាត់ទុកខ្មែរក្រហមចាត់ទុកថាជាប្រជាជនពេញសិទ្ធិហ្នឹងគេផ្ដោតអ្នកនឹងអាចធ្វើជាប្រធានភូមិអ្នកនឹងអាចធ្វើជាប្រធានកងប្រធានសហការប្រធានអីអីអញ្ចឹងទៅស្រេចតែគេថាទៅខ្ញុំមិននិយាយទាំងអស់ឲ្យបងប្អូនដែលឆ្លងកាត់នៅក្នុងរឿងហ្នឹងបងប្អូនដឹងហើយនឹងប្រជាជនហ្នឹងគឺមានសិទ្ធិធ្វើធំហើយក្រៅពីហ្នឹងយើងមិនបាច់និយាយទេដូចជាប្រជាជនថ្មីអីហ្នឹងដែលចម្លៀសពីតាមក្រុងនានាហ្នឹងទីប្រជុំជននានាហ្នឹងគឺគេយកទៅឲ្យទៅនៅតាមវាលស្រែឲ្យលោកសង់ដូនជីតាជីអីហ្នឹងគឺថាគេឲ្យទៅតាមរោងកសិកម្មកសិដ្ឋានអីផ្សេងៗហ្នឹងគេអត់ឲ្យនៅធ្វើធំទេដូច្នេះកលែងពួកដែលប្រជាជនមូលដ្ឋានដែលពលពតចាត់ទុកថាជាប្រជាជនពេញសិទ្ធិហ្នឹងកលែងហ្នឹងគឺស៊ីស្រួលដេកស្រួលអីគ្រប់គ្រាន់អីចឹងទៅប៉ុន្តែកលែងដែលក្រុមប្រជាជនថ្មីនឹងក្រុមសហការថ្មីលក្ខនឹងលក្ខអីជាដើមចឹងទៅគេបង្អត់ឲ្យយើងស៊ីទៅប្រវរទេឃើញឲ្យយើងស៊ីទៅប្រវរមិនឆ្អែតហើយគេប្រើយើងគ្មានពេលសម្រាប់គ្មានពេលបានដេកបានពួននេះពេលខ្លះណាហើយប្រឈមជាមួយនឹងជំងឺប្រតិកិរិយាប្រឈមជាមួយនឹងជំងឺសតិអារម្មណ៍ទៀតឃើញព្យាបាលជំងឺសតិអារម្មណ៍ទៀតអញ្ចឹងខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ថាម៉េចខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ថាយួនដែលប្រើពលពតឲ្យសម្រាប់ខ្មែរដោយប្រើផ្លាកថាអង្គការលើអញ្ចឹងប្រើផ្លាកអង្គការលើសំណួរយើងសួរថាតើអង្គការលើជាអ្នកណាអង្គការលើបាទអង្គការលើគឺមានអំណាចលើបកកុម្មុយនីសបដិវត្តកម្ពុជាមានអំណាចលើអង្គការនីតិប្រតិបត្តិអង្គការនីតិបញ្ញត្តិនិងអង្គការនីតិតុលាការអញ្ចឹងគឺមានអំណាចលើទាំង4ហ្នឹងទៅទៀតអញ្ចឹងមានន័យថាម៉េចអញ្ចឹងយើងគ្រាន់តែគិតប៉ុណ្ណឹងយើងដឹងថាអង្គការលើជាអ្នកណាអាណាជួយពលពតអាហ្នឹងហើយជាអង្គការលើអាហ្នឹងគឺខ្ញុំឆ្លោយដោយគ្លីហើយយើងអាចតាមដានបានហើយបើយោងទៅលើឯកសារប្រវត្តិសាស្ត្រនិងអ្នកប្រវត្តិសាស្ត្រហើយនិងអ្នកនយោបាយមួយចំនួនដែលគេបានលើកឡើងថាយួនគឺជាអ្នកដុតផ្ទះខ្មែរហើយយួននេះមកជួយខ្មែរមកពន្លត់ភ្លើងខ្មែរដុតផ្ទះក៏យួនអ្នកដុតមកពន្លត់ភ្លើងនឹងក៏យួនអ្នកដុតអញ្ចឹងយួនបានកសាងនៅក្របពូចថ្មីមួយទៀតគឺក្របពូច7មករាឬក៏ក្របពូច2ធ្នូកើតចេញពីក្របពូច2ធ្នូបានបង្កើតនៅ7មករា79នេះជាក្របពូចរបស់យួនជាដំណាក់កាលទី2ដល់ដំណាក់កាលទី2នេះយួនបានជួយបណ្ដោះបណ្ដាលក្របពូចទី2របស់យួននេះហើយយួនបានបញ្ចូលនៅនិគមជនរបស់យួនរួមជាមួយនឹងទីហ៊ានរបស់យួនដែលដោះខោអាវពីទីហ៊ានរបស់យួនហើយ
rùa nấu nông rộng bóp hôn sáng đòi bà phát cả nạp bạc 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 chôn Campuchia nâng cứ xâm rạp rùa nấu nông phát cả nạp bạc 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 chôn Campuchia chân dũng bán chân tớ con tọp mùa chùm nôn ở chân tớ tế đọc khả áo tế hiền chó một rùa nấu krom phát cả nạp bạc bạc chôn Campuchia hồi bị chất sắp bùm buồn tôi khuyên nâng chân năm bạc chương rô hôn đọc bạc sắp rạm ní nẹt đầy miên côn cháy chế dôn, nẹt đầy chế dôn sốt thì hiên mùa chùm nôn nâng bạch chạy bọn nâng bàn nâng cầm bông thơ ca nghe nơi khăn ông màn trầy rì chá nhóm ách nì dây bàn thà chiêng chất sập rạm phía rối đáy chế chôn chế dôn đầy cục rông nơi khăn ông gần áp bạc chế chôn Campuchia hát đầy cục rông bà tế sập thay nâng hồi bộ ní mình bàn bình chênh mốc tiàng sông nơi khăn ông ca cục rông Campuchia thế tái bộ nẹ đầy mên ảnh đề bộ nâng kế bàn bằng lãi anh luôn kế ở khai tài chiến nẹ vị này dục tùn nơi khăn ông bởi tế Campuchia bằng tay nẹ vị này dục tùn thông ảnh nâng miên ảnh ngay lơ bộ ảnh gióng đại chi chôn chết khám ái đại miên thân nạ khắp bộ rùa nâu sọc sáng đại bộ ôn mơ khơi bộ nâng thà bộ nâng hơi chỉ nẹ chanh mốc nhưng chăng bộ nâng chọc bà bị ổn cài xa mây hôn xa nế kế chọc bà bị ổn cài chăng kì bà phạ hôn sàn vinh hát ít bàn chì kì lược hôn sàn à lời nâng kì bà phạ hôn sàn đọng bấy xâm lập khám ai bồ bốt bà phạ ổn ca đọng bấy xâm lập khám ai đọc bê bồ bốt tì bì ní kì bà phạ mục cùl bà phạ hôn sàn bà chì mù hôn sàn bà lo ổn ngài ôi hôn sàn đúng không chân miền này thả bà hôn sáng xâm lập nẹ nà mùi vì ạp bẹp bọn chứ mùi nâng dùn đi bà ông ca dương ai rô khơi nhả nà để chùi bồn bồn nâng á dương ai rô khơi bần ta dứt ta sát thamay rô bỏ dùn bê đà vì bà đốc bù thamay đà vì mò bà luật phương nơi Campuchia để dùn đốt nâng vì bà dứt ta sát thamay cứ lược bọc quân nà mùi đàm bấy áo tù tù khắp bọc chết nâng tù bà lấy bù sát rô bọc luôn đà mà đó cứ hôn sàn nhưng chân hôn sàn đại bóng ôn mưa sập ngay ní nẹ na có đói có sập hôn sàn đá bị bước kê tha ẩm nai chẳng ớt nửa lượt đầy hôn sàn ông ca cả nạ bạc bà chì chôn Campuchia có nửa lượt đầy hôn sàn ông ca nị tệ bà nhát có nửa lượt đầy hôn sàn ông ca nị tệ bà rịt bắt có nửa lượt hôn sàn ông ẩm nai nị tệ tổ là ca còn nơi lỡ đại hồn sàn ruộng tiếng bạc mà hạt sạp còn nơi lỡ đại hồn sàn hỡi à vây đã thạc nhóm tha nơi lỡ đại lục hồn sàn nâng á mình men nhóm cháu quá tỷ à lấy bông ôn mờ ca nghi bà tê chết cả lo máu việt toal tà hồn sàn phòng bán rương nâng vì cả làng tu chỉ rương là o mình tích mình tui cái đó vì to ta hôn sàn pru bán phụ mình trái krom bằng cọp nâng kè bà hôn sàn ớt pru bị bày vô thế phụ ở đây nâng vì ớt ạ nè vọt bây này phụ với ạ nè vọt phụ kê ạ nè vọt kê ạ nè vọt bán giang chớn mà khai đi chân hôn sàn bê đề phụ bày vô ấy chân tới cô bầm đoàn hôn sáng nó cứ đạp bấy bằng sạp ca vô khóc rồi bọc bồ rốt từ lửa quạt thả quạt nâng vô chất tục đắc dùm bố bồ rốt nạc cả bằng tay bố à mần trái cọp là bơi cọp là bẹ mần trái khuyên bàn ca nó khôn bà toát quạt nâng mần ạ nó vọt tam bất xâm đạch xả lãnh bông ôn nạ xâm đạch bình chất bông ôn nạ tam bất khía kê tì hôn sáng còn tờ bố đạp bấy rùm ngọp chất bóng ôn mùi bêl hôn sáng ai đọc màn trái rồi bọc quạt cháu bì bày nét đàm bày luôn chất bóng ôn bần tay bê để bóng ôn sẽ bái chất cho mùi nâng hôn sáng đọc màn trái quạt nâng bóng ôn tao lục hôn sáng là ó lục hôn sáng riêp trong bọc quân ấy cháu bạc căn ấy trăm trái bóng ôn à bóng ôn ấy đừng ở mấy chế nơi tam chôn là bọt sọc sẻ xong bây ta mê khung á mê khung cả nạ bạc bạc chê chôn Campuchia nẹ khlác miên cầm hốc thôn thơ cả nạ bạc bạc chê chôn Campuchia kì đọ chánh kì đạc nạp xênh tiệt tớ à nẹ bẻ đọ nâng á
tách tha tự tu tu á ất tự tu tu mình trăm tay mình tự tu tu tê kê rẽ xa prắc cầm ráy áo bộ nâng tiệt kê chỉnh châm bộ nâng tiệt háo bộ nâng tự thật thơ ca này cái này nè mình đi bạc sọc mình đi bạc hai bộ nâng thử bằng hai khuôn nơi mình đi bạc chia riêng rõ thằng ngày bà hỏi ngắc của tớ thầm côi lên nơi khuôn đi bạc cả lạc màu ngày này nế cứ chia được biếp đất nôn bọc bạc của mình đi nhưng chân nẹ ná có đẳng nhóm có đẳng bom ôn có đẳng thả bộ của mình đi ha nơi bê đại viện đọ nẹ ná mùi á tách tha viện đọ hơi của vọt cháu ôi ta khá nha đôi bộ áp bột chân áp bột bộ đọc bầm bơ mê xá đức chồng dễ chẳng bộ đọc bẩm bơ mê xa cái chạy chân chỉ pì bởi chỉ chuyên đọc bẩm bơ mê xa đó môn đọc bẩm bơ mê xa xong tu bởi chỉ chuyên môn đọc bẩm bơ mê xa cứ cái chạy chỉ pì chân bởi chỉ chuyên pinh sách nâng bởi chỉ chuyên triềm bởi chỉ chuyên pinh sách nâng á cứ chỉ bởi chỉ chuyên đại cái ắt bỏ bằng chào tì bởi chỉ chuyên nâng tu chỉ khó phân na cả đói về từ lộp kê cả đói thơ ấy cả đói có ăn ca nâng ăn dâu về từ bằng chào này bị pro ăn nâng hơi vì chỉ nãy vô kế từ bàn chào chỉ nãy vô kế từ vay ba mà cô là xây nâng bầu chọn đôi khi nên nâng phạm phụ hôn sàn chẳng đôi khi nên nâng phạm phụ hôn sàn chẳng phạm phụ hôn sàn tầm món á tôi hãy miên tốt phân na cái đó ăn nâng cái to su cho mua cái nắp phạm phải chia chân tăng bị ơi mà hãy miên tốt phân na cái đó hãy miên tốt bắt chết lụa chết nhang na cái đó hôn sàn đọ bị cái lấy mũi tự đặt cái lấy mũi hôn sàn đọ bị cái lấy mũi tự đặt cái lấy mũi hạn ấy bạn chỉ phụ kê mình toát cháu kê ắt toát khnì kê cháu thế con tại mà phụ nè cháu cháu mình kê hơi tha phụ sama chức tham mày rứ phụ mòn tham mày à phụ mòn tham mày nâng cứ phụ à huột tới cháu cháu cho muối nâng cái nắp bắp chỉ chuyên Campuchia à nâng mình men ruo nơi cho muối cái nắp bắp chỉ chuyên hơi to su cho muối cái nắp bắp chỉ chuyên thằng bị ơi mau thế à nâng á bậc cana bị miên khó cứ à nâng miên tu về đòn tí muối ca đại viên tại châu châu cái nắp bắp chỉ chuẩn thời chậm nay lưới chân chậm về ở trời nào chân pê đà nâng miên cầm hót thôi khôi bây giờ đó cái nắp bắp chỉ chuẩn à nâng ở hụt luôn này và cặp na tu chi nè nâng mình khó cả đói ta cả na hôn sai nè rốt nè na môi mình ban đam bay đọt sai phần tục cho môi nâng phù rớt hôn sai chấp à nâng giờ ta đặt cục đam bay đọt sẽ rồi vì thế thôi mấy ao phụ anh ấy để trộm cho châu rồi mối quan nó bẹp con rồi mối đường rương đường mối ao việt thông đi tới ao việt thông đi tới đam bay dốc hướng nâng từ phơi đam bay phơi giờ mấy ao bỏ rác luôn ai nâng ngọc chết ní cứ à vậy để hôn sang trộm từ phơi nhưng chăng cái nắp bạc bị chơi chun chỉ mối nâng để vô bài rồi bỏ bỏ đôi khi ắt miên không khi thì đôi chân hai nét là thua trên bên cái nắp bạc bị chia chun cam bị chia đôi được trong dễ dàng đôi sâu là rô đôi ấy đi là thua chia ti bạc xa là bao hôn sản bông ôn xa xa kết định mà bách tới kết ấy trở này bách đăng hướng của vót ấy trở này ti bạc xa hôn sản chỉ nét đăng rương hôn sản trở lại bà cọt nè tí bạc xa hôn sáng chỉ nét đăng rương hôn sáng chẳng ấy lâu tầm nọt xa ấy đã sâu nở rô ruột chênh bị hôn sáng tầm nọt chỉ mùi hôn sáng kê thác đôi chỉ ọt miền tì lưu thác tầm nọt chỉ mùi nâng nhạp xe xe tiết chỉ bị xe ấy thòng ấy prasakon ấy lại đường lại chỉ đàm vô là riêng prasakon để chui cho môi prasakon mau này dễ để đàm bay ruột chảnh hỏi thà hôn sai nâng rứa thà nẹp say nâng rốn oi ruột chảnh lại đường lại chỉ đàm mình men tê vào hồn hỏi pe đã sâu là rô chảnh một khéo bật tê nâng sâu rô anh ai dễ tê sau nửa rô chạp đá miệp trong phán ca tầm nẹ tầm nông cho mùi xe nà rìu gần áp bạp dì chuân nơi khéo bà tế tầm nẹ tầm nông cho mùi nâng gần áp bạp dì chuân nơi khéo bà tế khỏi máu bì kê rùm đi gần áp bạp sang cổ chiên nâng tế tướp sau nửa rô chanh mục màu tam bất bòm nông sau nửa rô bòm nông sau nửa rô nâng cô bòm nông bê đà rùm đi gần áp bạp sang cổ chiên hỏi phliêm thử tập bạc khát cho là ná phliêm
ប៉ុន្តែបំណងសូណារ៉ូនឹងវាអត់បានជោគជ័យដោយសារតែសូណារ៉ូមកក្រៅប្រទេសនឹងគាត់មិនបានកសាងប្រជាប្រិយភាពនិងមិនបានកសាងអ្វីមួយឲ្យវាជាដុំកំភួនដែលពលរដ្ឋនៅអាមេរិកនឹងគេមើលឃើញហើយម្យ៉ាងទៀតគាត់មានប្រវត្តិជាទីប្រឹក្សារបស់ហ៊ុនសែនផងដូច្នេះមនុស្សតិចណាស់ដែលគេជឿអញ្ចឹងដើម្បីឲ្យគេជឿវាទាល់តែយើងថាយើងធ្លាប់នៅជាមួយនឹងហ៊ុនសែនដូច្នេះយើងត្រូវបង្ហាញជំហររបស់យើងជាអ្នកនយោបាយក្តីឬបង្ហាញជំហរជាអ្នកប្រឆាំងជាមួយនឹងអាពួកបដិការហ្នឹងយ៉ាងពិតប្រាកដហើយការបង្ហាញហ្នឹងមិនមែនបង្ហាញមួយឆ្នាំមិនមែនបង្ហាញ2ឆ្នាំมันក្រោមពី4ឆ្នាំឡើងលើទេទើបគេទុកចិត្តយើងប៉ុន្តែគាត់មិនទាន់បានប្រមាណផងពេលដែលគណៈបកសង្គ្រោះជាតិរលាយហ្នឹងឃើញគាត់ខ្នះខ្នែងមិនតិចខ្នះខ្នែងទៅមិនទាន់ទាំងបានប្រមាណផងហ៊ុនសែនតែងបត់ចម្រៀងសត្វតទាយំឆ្លងត្រយងអូនៅយំឆ្លោយពួកអស់ហ្នឹងវាប្រែគណិតទាំងអស់ចាប់ផ្ដើមមកចាប់ផ្ដើមចាប់ផ្ដើមបងប្អូនអញ្ចឹងខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ប្រាប់បងប្អូនខ្ញុំប្រាប់ថាខ្ញុំមិនមែនជាអ្នកនៅគៀកជាមួយហ៊ុនសែនខ្ញុំមិនមែនជាអ្នកនៅគៀកជាមួយនឹងគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាហើយខ្ញុំក៏មិនមែនជាមនុស្សម្នាក់ដែលទទួលការពីគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាដែរប៉ុន្តែខ្ញុំធ្លាប់គាំទ្រគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាដោយប្រយោលដោយចេញមុខមិនមែនមានផ្លាកជាសមាជិកបកទេមិនមានឈ្មោះនៅក្នុងសមាជិកបកទេខ្ញុំមានឈ្មោះថាខ្ញុំគឺជាលោកសង្ឃដែលតែងតការពារគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាហើយបើប្រៀបធៀបខ្ញុំដែលធ្លាប់ធ្វើការនៅក្នុងគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាជាមួយនឹងសូណារ៉ូដែលធ្លាប់ធ្វើការនៅក្នុងគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាវាខុសគ្នាម្យ៉ាងវិញទៀតបងប្អូនត្រូវចាំមួយម៉ាត់មន្ត្រីរាជការដូចជាសច្ចៈដូចជាអីនេះគ្រាន់តែជាកងកម្លាំងអីអន្តរាគមន៍ដែលគេបញ្ជាឲ្យទៅវាយអ្នកបាតកម្មអ្នកអីនេះអ្នកទាំងអស់នេះគេអត់ទុកជាគ្នាគេទេយល់ទេបងប្អូនគេអត់ទុកជាគ្នាគេទេដូចជាយើងគ្រប់គ្រងធម្មតាអីនេះគេអត់ទុកជាគ្នាគេទេអ្នកដែលគ្នាគេគឺជាអ្នកដែលបានបុណ្យបានស័កដែលគេរៀបចំរចនាសម្ព័ន្ធហើយដែលគេទុកដាក់យូណាស់ហើយនឹងទើបជាគ្នារបស់គេណាទើបជាគ្នារបស់គេខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ប្រាប់បងប្អូនថាហ៊ុនសែនដើម្បីការពារសន្តិភាពហ៊ុនសែនចោតពលរដ្ឋខ្លួនឯងពីបាត់ក្បត់ជាតិឥឡូវខ្ញុំសួរបងប្អូនថាតើកម្ពុជានឹងពិតជាប្រទេសមួយដែលដឹកប្រទេសមួយមានប្រព័ន្ធដឹកនាំពីរមែនឬក៏មិនមែនគឺជាការពិតណាស់ហ៊ុនសែនបងប្អូនដឹងគ្រប់គ្នាហើយថាពេលដែលមានវិបត្តិនយោបាយធ្ងន់ធ្ងរនៅកម្ពុជាហ៊ុនសែនមិនដែលមានម្ដងណាមនុស្សទៅយួនទេអានឹងនិយាយពីរឿងបញ្ហាហើយតកាលណាហ៊ុនសែនទៅដល់យួនហើយពេលហ៊ុនសែនត្រឡប់មកវិញហ៊ុនសែនមានរឿងបង្ក្រាបខ្មែរហើយអានឹងគឺជាការពិតមកហើយបងប្អូនមើលឃើញគ្រប់គ្នាបងប្អូនដឹងគ្រប់គ្នាបាននិយាយអំពីជនជាតិយួនជនជាតិចិនដែលបង្កភាពចលាចលអាណាធិបតេយ្យពេញប្រទេសតើហ៊ុនសែនដែលចោទពួកជនជាតិចិនជនជាតិយួននឹងជាជនក្បត់ជាតិទេជាជនបង្កចលាចលដល់កម្ពុជាទេជាជនបង្កស្ថិរភាពដល់កម្ពុជាទេជាជនបង្កើតអសន្តិសុខដល់កម្ពុជាទេអ្នកចាប់ចម្រិតមនុស្សអ្នកបោកមនុស្សតាមប្រព័ន្ធអ៊ីនធឺណិតនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជារាប់សិបឆ្នាំហើយហ៊ុនសែនទើបចាប់បញ្ជូនរាប់រយអ្នកត្រឡប់ទៅវិញឥឡូវបងប្អូនជួយពិចារណាខ្ញុំមើលតើជនជាតិយួនចេះទេចេះជនជាតិចិនចេះទេចេះចុះហ៊ុនសែននេះហេតុអីបានជាពួកអានទាំងអស់ហ្នឹងមកបង្ករឿងពេញទឹកពេញដីពេញប្រទេសកម្ពុជាហើយហ៊ុនសែនមិនចោទពីបទក្បត់ជាតិហេតុអ្វីបានជាយើងប្រឆាំងជាមួយនឹងនយោបាយតាមប្រព័ន្ធការបោះឆ្នោតត្រឹមត្រូវសេរីនិងយុត្តិធម៌បែរជាជាចោទយើងថាយើងជាអ្នកញុះញង់ជាអ្នកបំពុលសង្គមជាអ្នកអូសទាញពលរដ្ឋធ្វើឲ្យពលរដ្ឋនឹងដើរតាមយើងអី
សំបីតែប្រជាពលរដ្ឋខ្លួនឯងក៏ហ៊ុនសែនអត់ទុកចិត្តថាពលរដ្ឋខ្លួនឯងនឹងមានចំណេះដឹងច្រើនផងហើយហ៊ុនសែនខ្លួនឯងនឹងបានតែចែកសញ្ញាបត្ររាល់តែឆ្នាំមួយឆ្នាំ4 10ដងហើយរាប់ម៉ឺននេះនិស្សិតបញ្ញវន្តហើយបើនិស្សិតបញ្ញវន្តគេរៀនដល់និស្សិតបញ្ញវន្តហើយប្រហែលខ្ញុំឯណាទៅបវលខួរក្បាលគេបានបើភ្នែកគេមើលមិនឃើញអញ្ចឹងខ្ញុំឯណាទៅញុះញង់ឲ្យគេមកប្រព្រឹត្តបទល្មើសជាអាបតាមខ្ញុំឥឡូវមានអ្នកណាទៅញុះញង់និស្សិតបញ្ញវន្តដែលគេមានខួរគិតរបស់គេគេហ៊ានអ្នកខ្លះគេចេះជាងយើងទៀតគេមើលឃើញដោយតែយើងមើលឃើញអញ្ចឹងដែរប៉ុន្តែហ៊ុនសែនក្នុងចិត្តហ៊ុនសែនត្មងពេលដែលហ៊ុនសែនប្រឆាំងជាមួយយើងពេលហ៊ុនសែនធ្វើអីមិនឆ្នះយើងគឺគេប្រើច្បាប់ចោទយើងថាយើងនឹងគឺជាអ្នកបំបាក់បំបោរបំផុសបំផលធ្វើឲ្យមានបាត់ល្មើសជាអាចហើយខ្ញុំសួរអានឹងបើបងប្អូនស្ដាប់មិនតិចហាក់បីដូចជាហ៊ុនសែននឹងត្រឹមត្រូវណាស់ប៉ុន្តែបើបងពិចារណាឲ្យមែនទែនទៅហ៊ុនសែនកំពុងតែមើងងាយខូនខ្មែរទាំងអស់ថាពួកឯងនឹងគឺពួកអាល្ងងងាយអាឡុងបោកបានងាយសូនារ៉ាបោកបានងាយសំរងស៊ីបោកបានងាយអេងឆៃអៀងបោកបានងាយជំទាវមួសុខហួរបោកបានងាយអ្នកដតៃដតៃទៀតបោកបានពួកឯងនេះជាមនុស្សប្រកែគេគ្រាន់តែគេថាបន្តិចហើយលោតតាមគេគេថាបន្តិចលោតតាមគេមានន័យមិនមានន័យថាហ៊ុនសែននឹងចង់ខោកក្បាលពលរដ្ឋខ្មែរដែលថាខ្ញុំមានសមត្ថភាពទៅញុះញង់បងប្អូនហើយអំពើអយុត្តិធម៌ដែលពួកគណៈបកប្រជាជនផ្សាយជារៀងរាល់ថ្ងៃនោះមានអាឡុងញុះញង់ឯណាអំពើចិនវាយគ្នាពេញប្រទេសនោះមិនមែនអាឡុងអ្នកទៅថតទេណាអំពើចិនយកដីពលរដ្ឋបិទផ្លូវមិនឲ្យពលរដ្ឋដើរមិនមែនអាឡុងអ្នកទៅថតទេណារឿងយួននៅលើទឹកដីខ្មែរនៅលើទឹកខ្មែរជុះអាចលើទឹកខ្មែរជុះអាចលើដងទលេខ្មែរនៅតាមដងទលេអាណាធិបតេយ្យពេញដងទលេមានអាឡុងឯណាទៅថតឯណាឥឡូវបងប្អូនចូលទៅក្នុង Google Satellite មើលបងប្អូនចុះមើលឆ្នុកទ្រូបងប្អូនវាយមើលតាមអា Satellite ទៅបងប្អូនវាយមើលឆ្នុកទ្រូហើយយើងស៊ូមវាមើលនៅក្នុងដងទលេហ្នឹងទៅហើយថតយកមកសិតតាផ្ទះយួនទាំងអស់អាណាធិបតេយ្យពីប្រទេសសួរថាតើហ៊ុនសែននឹងដែលប្រតិកម្មចោតប្រកាន់ជនជាតិទាំងអស់នោះដែលមិនប្រព្រឹត្តច្បាប់មិនអនុវត្តច្បាប់តាមកម្ពុជាមិនមែនដោយសារខ្ញុំប្រកាន់ជនជាតិទេប៉ុន្តែហ៊ុនសែនដែលចោតទេអត់ទោះជាជនជាតិនោះវាបង្ករឿងវាវាយអីក៏ដោយបើថាឆ្លោះគ្នាមានក្តីក្តានអីហ្នឹងគឺពួកអាជនជាតិអស់នោះរួចខ្លួនបាត់ខ្មែរយើងត្រូវបណាក៏ដោយជាប់គុកខ្ញុំនិយាយនេះមិនប្រកាន់ពូជសាសន៍ទេប៉ុន្តែហ៊ុនសែនបានអនុវត្តគោលនយោបាយអញ្ចឹងបពុហ៊ុនសែនបានអនុវត្តស្តង់ដារអញ្ចឹងឃើញទេឃើញប្រទេសមួយមានប្រព័ន្ធពីរប្រទេសមួយមានប្រព័ន្ធពីរបងប្អូនដូច្នេះហើយបានជាបញ្ហារបស់កម្ពុជាគឺជាបញ្ហាដែលកើតចេញពីគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជានឹងតែម្ដងឥឡូវនេះគេប្រើផ្លាកហ៊ុនសែនថ្ងៃក្រោយក្បត់ជាតិក៏គ្រោះសារហ៊ុនសែនស្នេហាជាតិក៏គូសាហ៊ុនសែនអញ្ចឹងសខេងកិច្ចផុតពីការក្បត់ជាតិហេងសំរិនទាបាញ់កិច្ចផុតក៏ប៉ុន្តែហ៊ុនសែនគាត់មិនភ្លឺទេយួនឲ្យគាត់ទទួលកំហុសទោសនៃការសាប់ប្រឡាយពូជសាសព្រោះពលពតប្រឡាយពូជសាសប្រើផ្លាកប្រើពាក្យអង្គការឥឡូវនឹងគេរកអង្គការអត់ឃើញទេគេអត់ឲ្យកាត់អង្គការទេគេឲ្យកាត់បលពតគេឲ្យកាត់នួនជាខៀវសំផនអីលក្ខនឹងលក្ខអីចឹងអញ្ចឹងទៅអៀងធិរិទ្ធអៀងធិរិទ្ធអីចឹងទៅគេឲ្យកាត់ចឹងទៅក៏ប៉ុន្តែសម័យឥឡូវនេះយួនវាប្រើហ៊ុនសែនឲ្យសម្លាប់ខ្មែរឲ្យចាប់ខ្មែរឲ្យកសាងនៅវប្បធម៌សម័យ3ឆ្នាំ8ខែ20ថ្ងៃឡើងវិញគិតទៅពី79ឬពី85ឥឡូវយើងចាប់ដើមនិយាយពី93សោះការបោះឆ្នោត93ណាបងប្អូនណាវីនិយាយពីការបោះឆ្នោតពី93មកចោះការបោះឆ្នោតនៅក្នុងឆ្នាំ93យើងឃើញថាវាមានប្រព័ន្ធលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យបដូរពីអង្គការសម្រាប់ខ្មែរវាទៅជាហ៊ុនសែនឃើញទេឥឡូវប្រើផ្លាកហ៊ុនសែនកំតិចប្រើផ្លាកហ៊ុនសែនផ្ដល់កិត្តិយសឲ្យហ៊ុនសែនយួននឹងវាឲ្យហ៊ុនសែនទាំងអស់វាជួយកែកលៃប្រវត្តិសាស្ត្រឲ្យហ៊ុនសែនវាជួយលើកគុណសម្បត្តិឲ្យហ៊ុនសែនវាជួយប្រឌិតប្រវត្តិរូបហ៊ុនសែនវាជួយប្រឌិតវាជួយ
lược ở vây vây trong ốc đại hôn san không bằng thưa nâng không bằng thực xây lôi kê nâng cứ ôi hôn san trong ốc chấm nay ai rương yuôn trong sầm lập khá rương yuôn trong co sang nơi vập và thoa của là xây tổng chọp nâng cứ yuôn nè ôi hôn san thưa hôn san chấp đám đai chấp kê còn là kê lược mà đem đai bằng muôn còn là kê quam trô nè nè dụ bái còn là kê quam trô cả nạ bạc muối đá à giòn robot hôn sáng cứ tổ là cả ai cô nâng bán chắc mình thiên là ca rồng lý bạ kể hỏi bộ rốt miên sức đầy miên chay nếu không rốt thọ thọ mà nói hôn sáng mình cử rốt rốt thọ thọ mà nói hôn sáng thua rốt thọ hà rốt thọ thọ mà nói sốc ách nhá hôn sáng thua rốt thọ hà nhưng các bạn chỉ dương dương tha mẹn dương thua rốt thọ hà thế dương tha hôn sáng sao mai không ai có hôn cái thọ ong ca lư ao xâm lạp à lấy nước dân từ than này nè chập mà nút của hôn sàn thả vụ hôn sàn thả tam cầm tích tam vay sầm lập bị bay nè hôn sàn thọ ban dây pin thật pin đấy à nước nguy chỉ ai cả sao phục vụ sai miền ấy tiết men dây ta tê mê được nón che tận dây ta phải tập ra mấy dây kho mũi cái cọt mũi kho pi cái cọt pi à nước ai cả sao phục vụ sai à nước che đáy nè các bọt bị ở đỏ cồn bờ về đẹp chuẩn nó bị ở đỏ cồn bên trái bờ các bọt chết nó bị ở đỏ cồn đỏ chai chai tuột chai luôn chai lì chăng tôi chia bộ luật anh phải chôn con từ ruộng nơi cả lấy na cả đói phải chôn chăng từ ruộng nơi cả lấy na cả đói trong chưa tha bậc khmer nè sẽ lãnh khmer bật bậc cao nâng từ tu ban chục chế kể từ tam dục ở với đây này anh vô bị khmer nâng từ lọt mà quên được không đây này anh vô bị khmer nâng từ lọt mà quên được không chăng vốn ban tâm lẽ cầm hoa nâng ao hôn sai được không crom khan được nói là hôn sai kê chui cai và vật sạch ao ấy kê chui ai ao từng ao đọc pe cắt đầy ở kê dương đăng ta hồn sàn cắt đầy ở kê à đọc pe đó đầy ao yun thứ sáu mà phải buồn pram khát cấm dương ta hồn sàn nè đó pe phụ hướng nguyên chân mến hướng nguyên chân mến ở dương ta tha on ca na lớn à lấy bơm na chẳng bay chẳng buồn nâng về nơi lơ đầy hồn sàn chân hồn sàn nâng ta mọi chân ta câu hồn sàn nâng chân mang xem thà à câu trai khang khổ rồi bỏ hồn sàn nâng á mà mình chấp hôn sàn chân tế ngày rồi hôn sàn đang hỏi chỉ nét sầm lấp bụi bụi vuông từ câu rồi bọc luôn này nè bụi bụi vuông từ câu rồi bọc luôn này ý lấy nơi toàn bể mà hôn sàn phần to chấp to từ tiền ở lấy xong đang từ hôn sàn phần to lên là bài chấp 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 và toàn máu lên là bài lề hơi chấp đam bấy dốc một phơi chế bình tục rương để nhóm trong bình chế pháp bồn bà ôn thả xăn thì phép sẽ ấy mà nơi khăn ông bà tế bụi viê chả lạc tòa bình tại sọc nâng còn tại dương trong châu tới bụi kê chả lạc tòa bình tại sọc bụi viê bà cách bình tại sọc ở lấy miên xăn thì phép màu bình nạ tam bất dương tế để miên xăn thì phép vì bố dương bà bế ạ hằng xá dương tới bộ bộ hôn sáng bọc nào trầm trời hôn sáng mình hiên ạ nó vọt chấp bạp chập dương nơi khăn ông bà tế tế hôn sáng riêng trong phàn cá mình áo bộ dương nuông khí đá tới chỗ cục ế lấy xong bây tới dương bà ca phép hôn sáng thả lấy lục hôn sáng bộ dương tới tròn đầy tiền pi nè bộ dương tới tròn đầy tiền pi lô hôn sai anh mình bay chập bộ dương tê cục nơi cả lại na nè bộ dương đa từ chỗ cục bật tôi chỉ dương tròn đây từng pi dương nâng khục kia từng ó hà nè từ nâng á cô hôn sai ở chưa dương này ở đâu dương chỗ này người ta tê anh mình nói ai chỗ tê anh mình nói ai chỗ đại khả anh mình nói ai chỗ tê ai tròn đây chương cái đó ai tròn ấy cái đó có anh mình nói ai chỗ này anh đại khả mình nói ai chỗ tê còn vậy chứ còn nơi vậy chứ bố quát đang hướng, quát mình ao châu thì bà quát ao dương châu cốc tiền mà lên nhé cũng thả lời mà lên nhé ta bị hỏi bây hỏi nhé có hôn sang cơ bông ta con co hơi nhé hơi con co đi nè anh ấy cứ chỉ chìm hiên tầm bông thế nhé cứ chỉ tầm hiên tầm bông thế đại khi nhóm trong bà trẻ nâng nè lúc hôn sang ấy nâng lẹ nở rụ nở bên khẳng mục bà sân bà lục hồn sàn ấy ọt bà nấy đọc khả mại hói à dùn nâng có việc bẹp quần này chẳng ảnh nhẹ nơi khăn ông rọt thà phải bà hồn sàn ấy
ដែលខ្ញុំលឺផែនការរបស់គេឲ្យពួកអាឈាមជ័រ 85% ជាយួនណាដែលធ្វើជាមេប៉ូលីសដែលធ្វើជាមេ PM ដែលធ្វើជាមេកងទ័ពដែលធ្វើជាមេកងយុទ្ធពលខេមរៈភូមិន្ទគេត្រៀមឲ្យពួកអាកូនយួនអាកូនកាត់អស់នឹងដើម្បីមកបង្ក្រាបពួកយើងខ្ញុំថាបើពួកឯងចេញមុខមកកាន់តែល្អពីព្រោះយើងចង់ឲ្យពួកអាកម្ពុជាចោលឆ្លត់ plon ឆ្លៀនពៀនឯងនឹងចេញមុខមកកាលណាពួកអាកម្ពុជា plon ឆ្លៀនពៀនឯងនឹងចេញមុខមកទើបយើងដឹងថាអាណាជាអ្នកនៅត្រួតត្រាខ្មែរអានឹងវាស្រួលវាស្រួលវាស្រួលហើយឲ្យតែពួកអានឹងចេញមកវាស្រួលហើយវាអត់ប្រមាទេចឹងគាត់បានគេផ្ដល់ព័ត៌មានមកគេថាគេឲ្យយួនមកខ្ញុំថាអានឹងអត់ស្រួលទេពីព្រោះយើងនឹងកំពុងប្រឆាំងជាមួយអាយួននោះណាបើអាយួនមកប្រឆាំងជាមួយយើងវាចេញមុខមកប្រឆាំងជាមួយយើងអានឹងវាស្រួលទេវាស្រួលមែនទេណាណាហើយបើវាចេញមុខមកប្រជាឲ្យសម្លាប់យើងអានឹងក៏ហិតតែស្រួលទៅទៀតណាអានឹងវាហិតតែស្រួលទៅទៀតណាខ្លាចតែវាប្រើខ្មែរហើយពួកអានឹងវាអត់ហ៊ានប្រើខ្មែរមកទេវាដឹងតែខ្មែរអត់មកបាញ់សម្លាប់ខ្មែរទេប៉ុន្តែរឿងមួយទៀតដែលគួរឲ្យខ្ញុំចាប់អារម្មណ៍មែនទែនគឺបងប្អូនសមត្ថកិច្ចមួយចំនួនដែលជាឈាមខ្មែរពិតប្រាកដណាគាត់បានខ្សឹបខ្សៀវគ្នាហើយគាត់ខ្សឹបខ្សៀវគ្នាគាត់ទេគាត់មិនមែនមកប្រាប់ខ្ញុំទេគាត់ខ្សឹបខ្សៀវគ្នាគាត់ប៉ុន្តែពលរដ្ឋដែលជាជាមិត្តជាភ័ក្រអីហ្នឹងគេមកប្រាប់ខ្ញុំថាជាការខ្សឹបខ្សៀវរបស់បងប្អូនកងយុទ្ធពលខេមរៈភូមិន្ទគេសួរដេញដោលដូចយើងសួរអញ្ចឹងគេសួរថាចុះបើមេយើងបញ្ជាឲ្យយើងបាញ់អ្នកដែលធ្វើបាតកម្មឲ្យយើងគិតថ្មីពួកសមត្ថកិច្ចដែលជាខ្មែរត្មងអ្នកខ្លះគេអត់មត់ហើយគេកវីក្បាលគេអត់មត់ទេគេកវីក្បាលអ្នកខ្លះទៀតថាឲ្យបាញ់អាម៉េចបើសត្រូវដែលគេមានកំភ្លើងនៅនឹងដៃយើងបាញ់គេបាញ់យើងយើងបាញ់គេវាជាការពិតណាស់ហើយបើពលរដ្ឋអត់មានអីផងនៅតែនឹងអត់មានអីនៅនឹងដៃផងហើយដើរចូលទៅហើយបញ្ជាឲ្យយើងបាញ់អាម៉េចអ្នកខ្លះគេថាបើគេបញ្ជាឲ្យយើងសម្លាប់ខ្មែរខ្ញុំសុកចិត្តបោះកំភ្លើងចោលទៅផ្ទះអ្នកខ្លះគេអត់និយាយថាគេមកចូលជាមួយយើងទេគេថាគេសុកចិត្តបោះកំភ្លើងចោលហើយគេដើរទៅផ្ទះទៅដេកនៅផ្ទះគេសុកចិត្តអញ្ចឹងអានឹងតាមប្រភពព័ត៌មានហើយគេថាឲ្យពួកអាកូនយួននឹងគឺមកបញ្ជាខ្ញុំថាអឺឯងហើយមកអានឹងកាន់តែច្បាស់ពីព្រោះទៅនេះមិនមែនទៅតែខ្មែរទេអ្នកកាແມ່ນទៅតែខ្មែរទេនិយាយចំទៅអ្នកជំនាញស៊ើបអង្កេតអ្នកជំនាញស៊ើបអង្កេតខ្ញុំថាពិភពលោកនឹងវានឹងភ្ញាក់ផ្អើលបើហ៊ុនសែនហើយហ៊ានតបាញ់សម្លាប់មនុស្សនៅក្នុងការអញ្ចឹងហ៊ុនសែនក៏អត់ហ៊ានទេគាត់ដឹងកលាសាហ្នឹងគាត់ដឹងកលាសាហ្នឹងគាត់ដឹងថាគាត់អត់ហ៊ានទេគាត់ចាប់ហ្នឹងដោយសារអីដោយសារគាត់មិនហ៊ានបាញ់ហ្នឹងមិនហ៊ានឲ្យចូលហ្នឹងមកគាត់ចាប់បើគាត់ហ៊ានឲ្យលោកសំនឹងស៊ីចូលរឿងអីដែលគាត់ចាប់អ្នកនៅក្នុងនោះហើយគាត់ចាប់តគាត់ចាប់ហើយគាត់រលេះដើម្បីលើកលែងទោសទាំងអស់អ្នកសារភាពចឹងទៅគេឲ្យលើកលែងទោសឲ្យនៅក្រៅឃុំបណ្ដោះអាសន្នចឹងទៅគេឲ្យនៅក្រៅឃុំបណ្ដោះអាសន្នចឹងទៅបងប្អូនណាអរគុណបងប្អូនក្រុមប្រឹក្សាឃុំសង្កាត់ទាំងអស់របស់គណៈបកសង្គ្រោះជាតិបងប្អូនមិនបាច់រត់ទេបងប្អូនបើគេមកចាប់បងប្អូនមកវាយខ្នោះបងប្អូនឲ្យសមត្ថកិច្ចយើងនឹងដាក់ខ្នោះទៅហើយយើងញញឹមហើយផ្ដាំកូនយើងផ្ដាំថាផ្ដាំប្រពន្ធផ្ដាំកូនបងទៅសម្រាប់នៅក្នុងគុក2 3ខែសិនណាហើយញញឹមទៅមកគេឲ្យទៅសេអីចេះតែសេទៅប៉ណ្ណាកុំឲ្យគេទៅសេតិចថាខ្លួនឯងអីក្បត់ជាតិអីជាតិសេសញ្ញាទៅលើពាក្យក្បត់ជាតិណា
Rứa có bom ôn thật tế, khi nhóm mình tới sở nhé, khi nhóm mình tới xa rạp hiếp ấy tế. À nâng có khi nhóm ổ côn đài. Bần tay mà bom ôn, bà bạc nè khăn ông cổ xa rứa có miên bánh hạp tọc luôn. Khi nhóm ạ nè mô tờ nế cho mùi bom ôn chê, khi nhóm rứa có chê nẹ nà của bà nè chê cho hỏi chọn tha mấy cơ tha tế. Bà tế bộ dừng khi nhóm đăng bị bẻ đông là bọc bom ôn rồi. Bom ôn nâng rốc ở các ngày nà mùi, bom ôn nâng bình chênh nơi cầm hăng đại kế thuốc bạc bọn ổn nâng vinh chạy chế bổng khán thế. Chẳng hả bọn ổn nâng hỏi chế bánh hà mùi. Chẳng mà khi ông này dây nơi thay nế chọn chỉ mẹp chút bọn ổn thạc. Sẵn đẹp hiệp sẽ sẵn đẹp hiệp sẽ màu băng bạch hăng chế mùi nâng nè ọt gặp lưỡng. À lấy sẵn đẹp hiệp sẽ ca bê sẵn đẹp hiệp ấy. À nâng hỏi rút hiệp đè hôn sàn pra đàm bây xâm lập khám á. Cứ krom phá sẵn đẹp hiệp យួនប្រើផ្លាកសម្រាប់ខ្មែរតាមរយៈការចិញ្ចឹមឲ្យពលរដ្ឋខ្លាំងហើយប្រទេសរឹងមាំតាមរយៈនៃដាក់តបតាមព្រំដែនហើយដាក់សត្វតកូនក្មេងតាមព្រំដែនហើយបងប្អូនបើមិនដូច្នោះទេមិនមែនយួនវាយតែ7ថ្ងៃនេះចូលមកដល់នេះទេបើសិនណាជាសម័យសម័យប៉ុលពតនិងសម័យប៉ុលពតនឹងបងតាចា សម័យប៉ុលពតនឹងវាខ្លាំងបំពល់រត់ខ្មែរខ្លាំងបំពល់ងាយវាយទំលាយពីព្រៃវែងស្វាយរៀងអ្នកលឿងកំពុងចាំវាយធ្លាយដល់មកទន្លេបិទនៅត្រួយមកខាងនៃទន្លេបិទហើយគេដកទៅវិញបងប្អូនបើប្រជាពលរដ្ឋក្រុងការដឹកនាំរបស់ពលពលខ្លាំងរឿងអីដែលគេវាយធ្លាយមកលឿនព្រោះធ្លាយមកលឿនដោយសារអីដោយសារតែភូមិភាគបូព៌ា ដែលដឹកនាំដោយសោភឹមនឹងយើងអត់ដឹងណាភូមិភាគបូព៌ានឹងដឹកនាំដោយសោភឹមនឹងតំបន់20តំបន់21តំបន់22តំបន់23នឹងតំបន់24ដែលគេបានរៀបចំឡើងដែលមានខេត្តស្វាយរៀងទាំងមូលខេត្តព្រៃវែងទាំងមូលបូកជាមួយនឹងខេត្តកណ្ដាលបូកជាមួយនឹងខេត្តកំពង់ចាមខ្លះបូកជាមួយនឹងស្រុកខ្លះនិងភូមិខ្លះនៃខេត្តកណ្ដាលនៃខេត្តកំពង់ចាម ຈຶ່ງພຸມພະເພບໂບປຽນນັ້ນគេໄວຕໍາລີຕາມພຸມພະເພບໂບປຽນມາຕະປັນປັນថ្ងៃໃຫ້ປໍລັດຄັ້ງໃສທີ່ຮຽນຄັ້ງໃສຈັ່ງອັນນີ້ຂໍນະຊິລະໄບຂອງປໍປໍໄດ້ຢູ່ບັນຊີມາທາງຈັ່ງຕາຈັ່ງປໍປໍເພີປຽນນັ້ນລະຫົດປັນຕາກຳລັງក្នុងສົກອັດຄັ້ງເຂຍຫົນສານກໍປໍປຽນນັ້ນຕິດປໍປຽນສັນນິພິບກາປຽນສັນນິພິບ ផ្លាកប្រើផ្លាកសន្តិភាពដល់ពេលទៅសំឡាប់សំឡាប់ខ្មែរអាយួនអាចិននោះបង្កហឿងពេញប្រទេសកសាងសំណង់អាណាធិបតេយ្យយកលុយក៏ខ្វក់មកលៀងពេញប្រទេសទិញដីទិញកន្លែងសម្បែបយ៉ាងទិញដីទិញវិឡាសម្បែបយ៉ាងពីពលរដ្ឋខ្មែរហើយត្រួតត្រាពលរដ្ឋខ្មែរបង្កហឿងអសន្តិសុខអសណ្ដាប់ធ្នាប់ពេញប្រទេស តើពួកនោះដែលហ៊ុនសែនចាត់ទុកថាជាជនក្បត់ជាតិទេហ៊ុនសែនតែក្អកមកមិនហ៊ានក្អកពីព្រោះអីពីព្រោះហ៊ុនសែនគឺជាកញ្ចក់បំណុលចិនហ៊ុនសែនគឺជាកញ្ចក់បំណុលយួនដែលយួនលើកបន្ទុកឲ្យកាន់អំណាចនិយាយបើចំអញ្ចឹងទៅដូច្នេះហ៊ុនសែនមិនហ៊ានប៉ះពាល់ប្រជាជនយួនណាហ៊ុនសែនមិនហ៊ានប៉ះពាល់ប្រជាជនយួនទេណា อันนึงบ่าวๆនិយាយឲ្យចំអញ្ចឹងផ្លាកដែលគេប្រើផ្លាកសន្តិភាពផ្លាកការពារសន្តិភាពអីហ្នឹងអានឹងគឺជាផ្លាកទេសូមបងប្អូនកុំតក់ស្លុតហើយបងប្អូនក្រុមប្រឹក្សាឃុំសង្កាត់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលហ៊ុនសែនចាប់បងប្អូនរីករាយទៅយើងមិនមែនជាអ្នកទោសទៅលួចជាចោលលួចចោលប្លន់ទេយើងគឺគេចោតយើងជា បត់បត់ជាតិគ្រាន់តែយើងស្រឡាញ់មនុស្សម្នាក់គេហាមមិនអោយយើងស្រឡាញ់គ្រាន់តែយើងចង់ទៅទទួលម្នាក់គេមិនអោយយើងស្រឡាញ់ទាំងច្បាប់រដ្ឋធម្មនុញ្ញមកសិទ្ធិមកសេរីភាពអោយយើងស្រឡាញ់អ្នកណាពេញចិត្តអ្នកណាចូលចិត្តអ្នកណាតាមតាមច្បាប់គេមិនអោយទេគេមិនបានអោយយើងអនុវត្តចឹងទេអញ្ចឹងបងប្អូនបើគេចាប់បងប្អូនសុំបងប្អូនថតពេលដែលគេថតសុំអោយញញឹមឲ្យបានគ្រប់គ្នាអ្នកដែលមិនទាន់បានគេចាប់ហើយ ត្រូវរៀបខ្លួនប្រានរៀបរយខ្លួនប្រានឲ្យអ្នកដែលមានឈ្មោះអ្នកដែលមានមុខមានមាត់នឹងគឺតាំងចិត្តមកធ្វើសមាធិដកដង្ហើមធំដកដង្ហើមចេញចូលឲ្យស្រួលថាខ្ញុំសម្រេចចិត្តទៅចូលគុកហើយខ្ញុំសម្រេចចិត្តទៅចូលគុកហើយពីព្រោះហ៊ុនសែនចាប់បើយើងភ័យ
dương nâng miên bần tục. Tại mà dương mình thấy nẹ chạp dương cứ chỉ nẹ miên bần tục dạng thôn. Ê lời, bần tục nó bỏ hôn sáng. Cứ vì căng ta khăn tới khăn tới hồi. Mình mến bụi dương đó bần thoát cỏ hôn đôi tia bánh bánh tia nâng tha đi. Hôn sáng khu bi bần thoát cỏ hôn hồi. Nè. Hôn sáng khu bi bần thoát cỏ hôn nó bỏ ơn rạ chết hồi. Nè, khu hồi. Chân, hôn sáng chất đạch bồ ngài. Hôn sáng chất đạch bồ ngài bồ hồn. Chân bằng không ai hôn sáng chắp dương to thật thiệt. Bọn bà ôn kì chạp muốn, phụ dương tư tam khối kì chạp rồi. Trời nhìn nhìn đai chỗ cục. Nì dây mà mắt, trời nhìn nhìn đai chỗ cục. Bị bụi bà tu chỉ dương nơi khai cốc của kê màn áo sẵn phim dương. Còn là dương đai tay chung kì học nung bà chốc tư thơ bôn nơi nâng vót bụi với áo giá chá lộp. Áo ong ca phân hệ mà nó ra bỏ với ta mà hãy bọn bọn. Hôn sáng pra ong ca phân hệ mà nó cứ bụi áo chá lộp. Áo chá lộp mưa cực tì cả lấy nâng ọ. Pol Pot pra ong ca phân hệ mà nó. Hôn sáng pra ong ca phân hệ mà nó đôi kìa. Nhưng chân ai dòng dùn Pol Pot có ai dòng dùn hôn sáng có ai dòng dùn. Nhưng mình dễ ớt mô là than này. Cứ mô là than bởi vật sạc. Chân hà sập cho nam chiên đại Pol Pot ở đại Campuchia dương trực ban cực cực. Bà tế Campuchia trở bàn cực cực đôi bộ phân nè dụ bái rồi bỏ cả nạ bạc của mình dùn. Nè, rồi bỏ cả nạ bạc của mình dùn. Đôi chứ nè, à vây được nhóm dây bì bần nế nâng tư tha. Ôi bọn bốn bì chà rà nà cho. Nè, bọn bốn á, bẹ bọn chờ muối nâng bà thê nạ bọt tì muối rồi bì vừa đạ tì muối cứ xoăn tì phiếp krom plạ xoăn tì phiếp krom ca đực nuông rồi bỏ hôn sáng Pol Pot tí pí nâng bởi chế chôn khlắng bởi tế rừng mòm chế tố sả nạ vì say nè dấu bái rồi bỏ Pol Pot tí muối sả lọt sò chế muối nâng bịa sàn đề phiếp tố sả nạ vì say rồi bỏ hôn sáng bà chạy bòn nâng cứ ca bìa sàn đề phiếp nâng bà bạ rô nà ca bìa sàn đề phiếp cả bần tài hôn sán bằng cách ạ dụ tí thoát chân bằng co hướng bình bật tế ạ xanh để sọc bình bật tế ạ nâng xanh để phép mọc bình tật ạ xanh để phép cứ vì miên xanh để sọc xung cùng xanh để phép cứ vì mình miên ạ dụ tí thoát xung cùng xanh để phép cứ vì mình miên làm bơ bốc rồi lùi xanh để phép cứ bà chí chôn ạ dùng sạch ạ lược phá ạ lược hụp hôn sán bọn ai hôn sán chùi. Sản đề phiếp cứ khám miên nẹ nè dô bái ruột cho sọc. Sản đề phiếp cứ khám miên bà chí chôn khám ai khám bọc chết. Sản đề phiếp cứ khám miên ổng bơ bạc bộ nè dùng. Nít tớp hai ta sản đề phiếp. Bà sản đề phiếp bộ lục anh ca bia ta bạc bộ lục anh ta sản đề phiếp mau bị thỏa ngà. Chẳng sản đề phiếp rồi bọc bộ lục anh cơ bông ta co sang vắp bà thò cô là xây tớ bông chóp. Hai nâng à co nâng thêm thân nào. Hai à vắp bà thò nâng. Chúng chưa tha bà lục hôn sàn ai nâng bạc bụng và nạ bạc bà chì chôn mân bình chọc. Nếu à vắp bà thoa chắp chong đàm bây chết nè dục bái mình áo bạc kê ruột nâng tế nè. Vắp bà thoa à con nâng thêm thao nâng vay các bàn mà bông chọc. Hơi nâng các bàn mà cô là xây viên nâng cạc miên đọc con cháy dùm nón khối bụng ở lục ai. Chúng prap. Bị bụng nơi bê đẹp bò rì bọt bị phục lục. Bà nhà hà sân kìm bị phục lục nâng á. Viên nâng cạc miên. Vì bố lục anh cứ chỉ nhận bằng cách cầm hăng bổ rạc. Chẳng hạn à dù nâng với ai hôn sáng chấp chẳng hạn. Hôn sáng nâng đòi xa tại trong ca bì ở ngay hôn sáng ớt kết thà. Cho ngay khỏi bờ sân na chi quạt ngọp tử. Bố ớt lục chắc chắc nâng ngọp ớt tử. Nơi con cháy ớt lục. Ớt lục bắt đô tụ cô là mấy ở lời nâng bởi kia đăng con cháy ớt lục nơi tà nà. Con cháy ớt lục tử riêng nơi cả lấy nà. Phải phục lục nâng cực bạc này tập tử chuyện tập kì mưa ớt nâng. Hãy xem ở trong ao chân này, hôm nay dương miên à cầm hăng chân á, hôm nay dương miên à cầm nung chân á, chân hai khi ông ở trong ao hôn sen đây nè na đây nâng co sang à vấp thoa cô là sấy, à vấp thoa bông chó, à vấp thoa a co nâng thiên tháo tê khi ông ở trong tê, mình tháp phe kia na phe kia na tê, phần ta bên này anh thưa ở cái chữ chấp, này anh chọn cái đang là từng tê, ta bỏ ôn cái còn cô sa cái chữ chấp này. Kê mình mót, kê mình ách nè lục anh bà chạy bọn mẹn. Bần rách cho tờ nạ cụt. Ta lục anh mơ khơi. Lục anh kết tha bạc bụi lục anh nâng. Căn ẩm nạch.
dìa vậy chi vẹn ở môi chỉ vẫn là hốt này ọt thế nè ọt thế nhưng phải lục anh tôi chỉ lục anh cai tầm rung một đất non là o cả đó ngày nào mua kê tờ kê lục anh miên là khoác kê tờ lôi manh cho miên lôi sầm lắp lôi ấy chẳng thơ lục anh mơ sầm mây co pram lục anh mơ sầm mây co pram mà nâng cứ chì bà vọt ra vọt khmai ha lấy bùa lục anh sau sọc mình toàn tên bàn bà màn phóng là lấy lục anh co sáng vọt bà thoa bà cô là sấy mà đòn tiết lúc anh co sang à vào bà thoa nâng lúc anh sman ta lúc anh huấn tới khéo bà tê nâng lúc anh hủy khluôn lúc anh sman là huấn tới khéo bà tê nâng hủy khluôn Obama tham bởi lúc anh chanh dân tìm lúc anh thắng anh ôi con anh huấn tới nâng sống dân anh ôi con anh huấn tới nâng sọc chân anh ôi con anh huấn tới nâng sọc American sọc anh chân lúc anh sman là hủy khluôn Sẽ phải chạy cái vị trí nâng lúc anh sman là hủy khluôn bà kê khăn lúc anh nhỉ bất kỳ cục kia khăn đã bộ lục anh thời chẳng lục anh smart hồi luôn lục anh từ cho sinh chiết ấy chứ cho sinh chiết thay lục anh từ tinh sinh chiết thay lục anh từ tinh sinh chiết ni ni cho lục anh smart hồi luôn chém xua chẳng hỏi mang trong sông vo ở bộ lục anh đang ở khnề đó nghe chọc trong vo đấy trong bên dây khi bên dây thấy trong vo ở bộ lục anh chọc thơ bạc mai là từ từ lục anh chạy chạy à nước mùi mùi tiếc trong lư phía xa lục hồn sai này dây thả nè bộ ảnh đấy nhá bởi trong pra phê xa bằng rút bằng rùm cho mùa dưỡng bộ ảnh thơ thơ ở xưa chúng phép lục hôn sai nè nè lục hôn sai bởi lục hôn sai anh mình trong ai ảnh à cốt con trai nâng cô là xây nâng thiên thảo tế nè lục hôn sai anh trâu ta chạy chê cho mùi khám ai mình mên lục hôn sai anh mau cầm riêng ai bộ cả nạp bạc chầm toa nâng thơ ở xưa đang bay lục anh thơ bằng rút bằng rùm ấy cầm phơ nè bộ lục ấy nhá chín nè thứ ba kia mình men bộ cái nắp bắp chăng từ thứ ba bộ lục ấy đi đại lục ấy xong để dây phe xa nâng thơ ở xuống là giang mấy thơ mình xuống là mấy ở cho à khuôn ấy nâng rụng lê kê cháu là lục ấy thơ xuống là nâng lục ấy nhá xâm lót cầm riêng kê ở kê thơ xuống đại lục ấy bắn tay lục ấy rụng lê bạc kê cháu chạp kê đã cốc chạp và chi chuân chạp vô rốt chạp công bạc xa không dừng khắp đã cốc bình tật bình đấy lúc anh thơ xuống lên nè đọc bê kê thơ khăn lúc anh phép kê tha nè bởi anh chong bằng rụ bằng rụ mà bộ anh thơ thơ ở xuống chong phép lúc anh bà lúc anh chong ao chết cuồng vuông á bà lúc anh mình chong ở miền bay ha lúc anh thơ tại đất non bà tê ở bàn lọ lúc anh thơ tên là dây cho môi khá mai lúc anh chong mọc tầm lẹ cầm hoa ok em ấy nè à biện nâng á công vô trình anh nhé lúc hồn sáng lúc hôn sàn anh có một phép bộ dương ai thua xuống bộ dương xuống ốc bị chết thôi bộ dương mình mang tới sầm lắp bộ lục anh bộ dương mình mang lụa đây ở dương bộ dương mình mang vào đây sang một tiên sẽ được cách ở dương bộ dương mình mang non dương non chân cho sọc đi cứ bộ lục anh nâng tay mặt đỏ bộ dương mình mang lụa ra thua chỉ nét miền bán bộ dương đã thua là vô bài chai lôi luôn anh ta lục anh hỏi ngay ní thua là vô bài ấy pra lôi rốt pra pra tôi chạy cái diên rồi bỏ rớt bởi chắc ở thông phía cái chạy rồi bỏ rớt bởi bởi ốp bà co rồi bỏ rớt đang bây tới bầm rớt phao và dõi trong cổ xa lục anh thử thư ở xuống bỏ lục anh trong bàn đất non bởi tế to thật tiền nè biện nâng về xong à lông ấy này dây dù mùi lục hôn sàn anh lục hôn sàn anh sẽ mong này dây thăm bởi anh trong sạp xa trong bằng rung bụi anh thử thư ở xuống lục anh cũng chết thân này gì lục hôn sàn nè chẳng các bạn chỉ nhôm á dây phép nhẹ này vô bài nơi khẻ bà tê nhẹ na cái đòi nơi dây phía xa bằng rùm cho mùi khám ăn nhôm thà hôn xa em nít to tà vay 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 to tà hôn xa em nâng khám phơi rút bà hôn xa em nâng nâng miên phơi rút hôn xa em mình dây dây mùi dương tê chắc các bạn chỉ trông phép bộ anh ấy vô bài sơ phương mà chân luôn đang coi sâu trước đây miên tại ca sắp xa chết tê tê bật tê dương mang